It's the human resources are like natural resources. They are often buried deep. You have to go looking for them. They are not just lying around on the surface. You have to create the circumstances where they show themselves. So we have to cater for that. And Al-Attar said, the role of education in human development. Man of Islam presupposes the emergence in him of a higher type of man capable of lofty inspirations towards self-improvement, the self-improvement that is no less than actualization of his latent power. You see, we have innate knowledge. It is there in the fitrah of man, right? If you study Islamic psychology, you will come to know about these things, yeah? And the capacity to become a perfect man, right? The perfect man here, the fitrah is there already. Kullu mawludin yulad al-fitrah, right? The fitrah is, Allah has created us in لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ, Allah says, Surah Al-Isra. So man by nature, primordial nature of man is good, right? So Al-Atas is saying that bring that goodness out. If we fail to bring that goodness out of this, the learner, the child, the man, he can be distracted and he can be pulled by towards other directions, yeah, and man can be destructive, right? The man of Islam is a city dweller, a cosmopolitan, living a civilized life according to clearly defined foundation of social order and codes of conduct. He is to whom obedience of divine law endure towards realizing true justice and striving after right knowledge and the cardinal virtues. The motive of conduct of such a man is eternal blessedness, entrance into a state of supreme peace. This is sort of this is a philosophical jargon, right? So, but it's an ocean if you explore that. Next, let's say that education should focus. Now, here what the problem I see is that in the West, they have undermined many of these things, and the emphasis is on this akal, right? They are thinking, if you are brilliant, your IQ is good, that means you will perform, something good for the country, right? Can, bring pride and all that, right? So if you have a high IQ, long time ago, they thought, and they, it's good for them. And they will give scholarship, attentions and all that, special schools and all that, right? Later they found out, being a man is not just, the mind, right? So the mind was very good, IQ, very good, right? So they went into science, and then as a result of so much of industrialization, modernization, World War I, World War II happened. Then the West started to question what went wrong. We are killing ourselves, one another, right? So maybe it was the over-glorification of the mind, right? So we should not make that mistakes, because we are very clear, if you follow the Islamic philosophy of education, then learning should be a holistic concept, that all this, the four should be educated, yeah? Educating not only the mind, but also educating the soul. Then you can. I'm coming slowly to the core of this presentation. The first part of my presentation so far, I have focused, what is the real concept of education, right? If you have followed from the beginning, right? It's about, we have shifted, right? Modern education has shifted from the real ideals of education, right? So education now is a form of a passport to the future, right? You have education, you got a good future. You can earn money and all that, right? And that is true. We cannot say that, we should not have that, but from the Islamic perspective, that should be not the primary goal or objective of education, right? Then it's not good.
But in Islam, we say the first motive or objective should be to recognize ourselves, and to recognize God. Perhaps the, earning part, good degree will give you good salary and all that. That should come second. It's a secondary thing. The primary thing of knowledge and education is to recognize oneself and to recognize God. When we get it right, and then we can dwell upon on this earth, in a good way, right? Then you can see a peace and harmony prevails all over the world, right? So strange why people go into war, countries that go into war and all that, right? So because, we do not, look into all this development that should be there, that should come along with this education, right? So from the Islamic perspective, the four here, ruh, the qalb, the nafs, and akal should be given, equal emphasis, right? Human development and education. Through education, man should be developed physically, emotionally, psychologically, socially, intellectually, and spiritually. I think this is sort of a repetition of the earlier slide I've shown, right? Now, due to globalization and commodification of it. Now, this term commodification of education is very important because it is a contemporary term that you find in the field, because now, the mushrooming of learning institutions, colleges and universities, they come by, all are, gearing, towards producing, or catering, for the workforce, right? To job market, to cater for the job market. So they're going to produce IT experts, engineers, architects and all that to cater for that, right? As such, what happened is that, they are quick now, 4 years program, they can finish in 3.5 years, the more, because try to appeal to people to go to that place, to that university or college to study, that you finish in a short while, right? The people are rushing for such things, where can I finish my education quickly so that I can go and work and all that, right? So it's still subjective. I cannot say it's right or wrong. I leave it to the individual, right? The globalization has created, right? The commodification of education has created this situation. The problem with commodification of education, right? It has undermined, the values, or the erosion of values in education. Education, the core business of education is the inculcation, instilling, the good values in man, right? But nowadays they don't talk about values, they are talking about just get the man, make the man specialist, expert in this area. So people are going, but it's good, to be an expert and all that. At the same time, we should not forget, right? The creation of a good man should be the core business and the foundation. Without that foundation, things can go wrong in the individual when he becomes, adult and he goes to work, and, join certain corporation and all that, right? You see something, it will be lacking, right? So it should be, the instilling of values in man is very important, right? So modern education, regardless in the East or West, is driven by the market forces. Values that should be the core of the educational system is missing. The intellectual development is given much emphasis at the expense of the other developments. Man should be holistically developed physically, emotionally, psychologically, intellectually, socially, spiritually, etc. Right? Now, our concept of education should be a lifelong education. We must seek knowledge all throughout our life. We must have the culture to seek knowledge, not only to pass examination. We must go beyond memorization. Now, memorization is our tradition. We memorize Quran, we memorize Hadith. It's good. We should not cast away, right? But after memorization, we have to, create the platform or the opportunity for the learner, right, to practice that, right, to think further
to question, right? And all that. We must bring critical thinking and creativity into whatever we learn. Education should create the appreciation for nature, right? So continuation of that, the art of living. Now, schools nowadays, they're interested, they're rushing. Even in Malaysia, many schools, if you get all A's, you are fantastic. You are the best, the cream of the cream, right? What happens if you get one B, right? Or something less than that, you're not good, not good. Why don't you count, the 7 A's or 8 A's is called, right? So we are falling into a trap, right? So we should appreciate and celebrate, whatever achievement after the hard work we have to appreciate. Now, schools are teaching students, how to be professionals, how to score, right? How to attempt to examinations, all that, right? But they're no longer interested in teaching life, right? What is life and living is missing in many schools. They don't talk about it, right? They create tuition center, all that. They don't talk about values, they don't talk about anything. They're all talking about, you come and register here, you can get all A's, right? Very sickening for me to hear. I have seen the such students, nearby a restaurant. These students go up there, the same students down there, they are vaping, they are smoking cigarettes, but they're clever, they're smart students, they will get A's because they are focusing, they work very hard, right? So I went to this tuition center, I say, I was having food and saw your students coming to the cafeteria. I'm shocked. Why don't you look into this matter? And then the principal, he took note of what I said. And then a little while later, I went to the same cafeteria. I saw the principal, according to the timetable, he comes down and check at the restaurants. Just eating, having tea, teh tarik, it's okay. But they don't allow you. Some time ago, it's not happening. But now, in restaurants, you cannot smoke, I'm talking about way back before the ban was imposed, right? So we don't teach, the art of living, right? So I am interested. I like to talk. I normally talk in the class, guys, don't forget, education is important, right? You work very hard and all that, right? But try to appreciate, life and celebrate life on a daily basis, Don't let life slip away from your grip. When you are old as me, then you regret. You say, I should have tried doing that. I should try, all things that is halal, you can go and do it. You want to try, you should try when you are young. You are very old, you are not, you don't fit to, your body is not fit to do all that, right? It's too late, they say, right? So they are so worried about the grades, they don't enjoy life, We should teach them, appreciation for family, right? How to get along with the siblings. All these are very important for me. When I look at education, education can handle all this, but schools are not talking about life. They're talking about getting A's all the time. Students should be taught about healthy body, healthy mind. Education should create the appreciation for nature. We should be developed in all areas of the human development. Now, from the Islamic perspective, right, right, the system of education, Islamic educational system and all that, right, it should produce the good Khalifa. Now, what is the Khalifa here? I have summarized here. The Khalifa has an obligation towards Allah, obligation towards nature, and obligation towards humanity. So if you can achieve all this through education, the coming of the Khalifa, the good Khalifa of Allah, right? And then we can say the education is really benefiting, the Ummah. We have achieved the true goals of education. Teachers need to understand human nature, right? So if you are a teacher, I always, when I speak to this, the teachers to be, those who are doing diploma of education, I said that to be a counselor, you have to understand human nature, right? To be a doctor also, you have to understand human nature. To be a psychologist, right?
To be a father, mother, right? To be parents, we have to understand human nature. Then only you can, be tolerant towards your children, right? And towards your student and all that, right? You cannot put everyone, under one category, and then you say everyone must be like this, because we are different personalities, right? Man is the core. Now, this is a beautiful quotation, and it's very useful for teachers, yeah? Those who are teachers, yeah? Please follow this, yeah? It's not from me, it's from a great Sheikh, Abdul Rahman Saleh Abdullah, in his book, Educational Theory, a Quranic Outlook, right? He says, man is the core of the educational process. This can be easily realized when one remembers that education is mainly concerned with directing human behavior towards certain objectives, such as the blacksmith or the carpenter need to know. You see, the teacher, like the blacksmith, dealing with iron and all that, right? You must know the material, then you know how to form the thing, yeah? Create something out of wood or create something out of iron, right? Needs to know the characteristics of the materials with which he deals. The educator is helped in his profession if he can has a clear idea about the nature of man, right? Um, Sources of knowledge, right? From the Islamic perspective, now I like to talk about the textbook thing, right? Education within the classroom, right? So I always say to my students at IIUM, guys, why do you stay in the room for too long and with your gadgets, Sometimes you have to stop all this, right? And just enjoy nature, go for a walk, exercise, do something, with your friends is good for you, for your development of your mind, right? And it nourishes the soul also, right? So the source of knowledge, from the Islamic perspective, is from the revelation, because Allah's knowledge is absolute, right? So first thing is about the revelation, Quran and Sunnah. Second is the aqal. Third is the sense perception. Now, that sense perception, some scholars, they say sense perception is a source of knowledge, but I look at the sense perception as a gateway through which knowledge from the environment enters you. Information taken, transmitted to the brain makes sense of what you see, hear, and all that, right? So that is the role of the mind and the sense perception, sorry. Nature. Nature is a, source of knowledge also, because the Quran also says many times, look at nature, look at the things that Allah has created and all that, right? And that can educate us, remind us about Allah. When you look at nature, how intricately it has been created, there's a term um, in the Quran, yeah. I think the word is sunnatullah, yeah, a grand design of Allah in the whole universe, right? All that can be a source of knowledge for us. So learning is not just through textbook. Learning is beyond the textbook. Of course, we learn textbooks at certain times, to get the theories, to pass exams and all that, right? So I always encourage students in my classroom, right? I know that you are reading the notes, looking at the slides, but I want also encourage you to study, beyond that, right? So what is the way that you suggest, I always say to them, read books about your country, history, about, how, about your ethnicity, right? All that can enrich the soul, right? And also read novels, because the beauty of reading stories, because the Quran is telling stories to us all the time, right? Stories stay there for long. Now, through stories, like Surah Yusuf also, Allah says, do you want to listen to a beautiful story, right? He's proposing us. Of course, indeed, it's a beautiful story, right? Now, when you read story books, good books I'm talking about, uh, you can see the human emotions there expressed, the characters and all that.
Maybe it is linked with history, suffering of people and all that. When you read such books, it goes not to your brain, to your mind, it goes to your heart. And when the heart, when it reaches the heart, your emotions are at work, and you can be a better person. So learning is that, it doesn't stop after your degree, but you can read things like that, a storybook, a novel, maybe historical figures, a great man, a great scholar, all this will go to your heart, and you can be a better person, right? So another thing, as I say, why do you stay too long in the room while the natural world, caters a lot of things for you, right? Why do you deprive yourself, when there is a lot of things that you can learn from nature? Go out and experience life, right? So that is the thing. Another thing about education is just not memorization. Education is the broadening of the horizon of thinking, right? The more you learn, the more better you become, the more human, it instills, the missing humanness in you. So that's why we have to continually read until the day, until the time comes for our last breath, right? So that is the thing that I like about education. So there are so many things. History is very important. Why? Modern day children, Muslim children, I have asked in my class, how many of you like to read history or take interest in history? Out of 50 students, one or two, I'm very surprised. You know why they say? Because history has been taught in a wrong way. Memorization, who died here, who was the king and all that, right? But history should relate to the present condition, or to take us to that era and explain what was the suffering struggle. Then you see the beauty of his history. And one great philosopher by the name of George Santayana said, those who fail to read history, are doomed to fail also, right? If you don't know, are doomed to make the same mistake. So if you don't understand history, read history, right, we will be making the same mistakes. Now I'm asking you, right? Are the Muslims making the same mistakes? I think yes. Yeah. Look at the Muslim world. Muslim world is only constantly, right, struggling. We are focusing much on politics, power strive, who's going to be the leader. This is the Muslims are very crazy about it, right? Where is the science and technology? We were the pioneers long time ago. It's missing, So Muslim countries should invest a lot, should inspire their young minds, to go into science and technology and all of that. Then you can create a budding Ibn Sina, Ibn Rushd, all these people can come back, the new generation, but it's missing. Once it's missing, it creates dependency on the West. We are dependent on the West, on America, right? Japan, Korea, because these are the countries that produce technology. We don't produce technology, right? We are the largest consumer of technology. You may ask me later, why do I make such a conclusion, right? China is bigger than the Muslim population, right? So why don't we, tell them, because they're all over the world, right? But I say Muslims are the largest consumer society on this planet. This is the problem with them. So you should learn from the textbook, from the teachers. There are times we learn on our own, right? And we learn from textbooks by looking around the environment, looking at good role models, look at your parents, for parents, I'm telling you, the best thing, the best teacher can be, for us, when we're young, we must listen to the parents, and parents must tell the children about their struggle, how they can make it to that level, right? Then they will appreciate. So very important, parents must reveal. There are parents who don't talk about it, right? Now, of course, now you repeat the story many times. They say, I know already, you want to tell me the same story again, that you were suffering all the time, right? So don't overdo it. Once in a while, when the opportunity comes by, yeah, there's a window of opportunity comes by, you reveal to them, when I was at your age, I had the similar experience also, right? So you tell them, they will respect the parents also, right? So these are the sources of
knowledge in Islam, right? So we are not rejecting scientific findings also, right? So our sources of knowledge is more broad. Now, when you compare with the West, one thing is missing there. The first item is missing in the Western sources of knowledge, because they do not take the Bible as a source of knowledge, because for them is, that, it's about fables, mystical ideas, historical things, that might be true, might not be true. They're doubting the book, right? For us, in our condition, whatever Allah says, we call it the Kalamullah, the word of Allah, we accept, right? So this is the difference. So learning should not be confined to the four walls of the classroom. Let us take, our learning here outside the classroom. Anything can be a learning experience under the sun. You believe me or not, right? Even taking your children to the beach, playing with the corals and shells and all that, right? It's also education, right? Taking them to the zoo is also education, right? So don't force them to just memorize and get your grades, after that they don't read at all. There are children who just finish, scoring all A's, during long break in Malaysia, 7 weeks, they don't even touch anything at all, right? So that's not good. During holiday time, we should encourage our children to read storybooks, and other things, Hands-on is another thing very important, right? We must, teach our children to be more practical, theory and practice and all that. I think I almost about, the time given is, I've already consumed already, left another 5 minutes, right? But I would like to end here, right? If you have any question, oh no, last part of it, right? Forgot, I got one more slide here. This slide is very interesting for me, is that, sometimes when you learn things, you isolate yourself from society, as if society is all corrupted. I don't want, it's sort of an individualist lifestyle, concept and philosophy. My world, my money, my comfort, you don't want to come out from the comfort zone. We can also learn from the society, members of the people. There are three main outlets, The first, the first is the home. The home is the first madrasa for the child. And then the school, the third one is a society. So society is a place for us to learn, but make sure that we learn from the good ones, not from the drug addicts and, criminals and all that. You must look upon good leaders, role model Muslims, we try to imitate. And imitating the behavior of others is also a form of learning. Bandura says that. There are social learning theories. They said good qualities you can imitate. So Iqbal, in that sense, he says, do not isolate yourself from the society. He says the individual exists in relation to the community. Alone, he is nothing. The wave exists in the river, because his place, he was, there was river, there was no sea. So I was wondering why he said river instead of sea, yeah, or ocean, right? Because it was the river there, yeah, in India. The wave exists in the river. Outside the river, it is nothing. Now he comes to the core of his message. When a word is taken out of its verse, it causes the sense to be lost. You take one word out of a sentence, meaning changes, right? The green leaf that falls from the branch loses all hopes of enjoying the spring. You must be there in the tree, meaning to say that you must stay with the society here. He who does not drink from the fountain of society will find that the fire of his melodies dies out in him. Yeah? With that, I like to end my presentation. Thanks for listening. May Allah bless you all. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you very much, Prof. Dr. Abbas, for your informative and interesting presentation. Now, I would like to open the floor for those who have questions for Prof. Abbas. Hello. Hello? Yes, brother. Yes. Can I ask a question, Prof? Can. Yes. It was a really perfect presentation about education and
it was really related to me. As for me, I uh, I like math educator. I want to stop in a point and trying to do my own business, like you said in slide. But now I have learned the valuable thing in your slide, and I have got one question. Is you said we have to educate both our minds and soul. Yeah. So I really want to know how to educate our soul. As sometimes like in my experience, I tried so much to get a grade A, but finally I got grade B, and I really disappointed myself. Even do my soul why I haven't got a grade. So at that time, how should we how should we fill our minds, fill our souls, and in our life, how should we educate our soul? Oh, thank you, brother. Yeah, it's a very good question also, right? I think the right person who can, and I speak on my little understanding about it, right? Because I personally I believe in this, right? The values must be there. You must be a good human being. For me, it's very very important. Try to be nice. Don't be nasty. When you speak, try to speak clearly with the right choice of word. Ethical way. When you watch American movies, they use all filthy, dirty languages and all. I'm very particular about all that, right? So you tried your best, you said, right? You can aim. There's nothing wrong. When a Muslim puts his efforts, he has to put the best of his efforts. You do the best, and Allah will take care of the rest, right? So you just, you perform. That's my philosophy. My children, I also always tell them, I don't mind, out of these 10 subjects, you say 1B and all that. But before, you just submit or surrender, you must put your effort. For me, is that, I want Allah to see that you really struggle, right? Whatever He gives later, you accept, takdir, right? So don't worry about it. Inshallah, one day, what you desire for, it will come to you, right? And then with regards to this question on the educating the soul, right? So it's about when you read the Quran, right? When you read the Quran, the values Allah is saying, being honest, stand up for truth, right? Don't do evil, right? Don't do facade, you must take it very seriously. That means you are educating your soul, right? Now I'm telling you, right? The problem with the mind is that when you have so much knowledge in your mind, you want to impress the world, right? Right? But at the same time, it's okay, right? Your soul, your heart must also control the mind. If you don't let your mind control, your soul control your mind, you go adrift and things can go wrong. You can have problem with people, with authorities and all that, right? So the word that I used just now is synchronize, right? The mind and the heart or the soul should be synchronized, right? So when you have a synchronized thing happening, you have a stable emotion there, right? Your destination is very clear, your path is very clear, and you see the guide there. The guide I'm talking about, Allah will guide you. Always pray that, Ya Allah, guide me, right? I'm a sinful person. I make mistakes all the time. Be humble, right? So when you are humble, you can see that, guidance will come to you. Allah somehow, through books, through friends, through stars, someone will lead you, right? So I believe in that, right? Educating the soul. Another thing, the soul can be enriched, by reading such books, laden with values, right? Certain times you read books, one son, sacrifice, for the rest of the whole family, the mother figure, father figure, right? Sometimes, when I read, I feel very emotional in that sense, because sometimes you can read a book and you see yourself in that book, So for me, it's the experience I cannot, it's very hard for me to describe unless you read certain books. I was reading a book, Bury My Heart at Wounded Knee. This is about the story of the American native people, the Red Indians, how the land has been robbed from them and they were killed, it's sort of a massacre, right? Brutally, tortured and killed, and they lost the land actually, right? They are now put in the reservation camps. When I read books, though they are not Muslims, I feel for them. I don't know how, right? I cannot stop my heart,
To be very sincere, when I read the book, I cried for them, chapter up. There's about 500 pages I read, one tribe after another tribe they killed, they took their land away, they cheated, the white man cheated, right? So I cried for them, as if I'm one of them. I always, when I read, I'm like one of them, That's why when I see people who are coming from different ethnic groups, speaking different language from mine and all that, I always do respect people, right? So because you cannot choose, to be born in a certain tribe, in a certain race, it is all chosen for you already, right? So it is not your mistake that you are born in that. It's Allah decided, and you have to accept that for some reason, Allah appeals to everybody. It's not that you are an Arab, you are close to Allah. No. The Quran says, "Inna akramakum indallahi atqakum," right? The one who is most honored, on the side of Allah is the God-fearing. Wallahu alam. Now, if with regards to educating the soul, the right person to explain, elaborate further will be our Professor Maulana can help you. Okay, I leave it to your grandmaster then. Yes, Father. No. It's, you are the best person to explain about the soul, and you have done it to some extent. So we are very happy, coming to our this workshop, and we really, a lot of benefits we receive it. One of my students, I think, asked the Professor Abbas how to win the heart of a particular soul. Oh, Because he wished to be, let's say, father disagree with him, mother disagree with him, sister disagree with him. So he wanted to be closer and also win the heart of the sister or father or mother, because they did not understand the heart of the brother. So the brother become all the time sad and also wailing, crying to seek the heart of the sister or whatever. So then he is seeking your valuable advice for them, what he should do. Now, normally the human nature says, when you are living together or in a community, in a school and all that, you always think, by human nature, this I and you, everybody, we say, why don't you understand me, right? Throw that paradigm away now, it doesn't work, right? Because when you say that, you understand me, it's a difficult thing for people to do. Not everyone can do that. If you want to be good, you want to educate your soul, you want to be close to that person, change the paradigm now. The approach is changed. You change the approach, saying that, why don't I understand him? When you understand certain person, right, his temperament, his, mood swing and all that, right? We try to adjust, though he doesn't want to speak, he doesn't want to be nice to us, we try to be nice, right? So I even told my friends, people don't like you, don't isolate yourself, that's not the sunnah of the Prophet, right? So people, hate you, whatever, you keep on sending message, once in a while, don't do every day. They know already you are becoming a nuisance to them, right? Like you take the occasion, right? Someone doesn't want to be very close to you, right? But that on that particular day, his birthday or what, right? Just follow the tradition, just stand, some dua for, I pray to Allah that Allah will prolong your life, good life, more wealth and good health, Allah you will like it, right? And then also during Ramadan, you can send greetings, and during this Eid al-Fitr, Eid al-Adha, you keep on sending, all of a sudden you say that, how are you? I was reading something, I saw somebody, it reminded of your good self, You try to text people that way, they will definitely, their heart will be mellowed. They will come to you, right? So in the household also, right? You see your brother, sister, your father and all that, put all this feeling aside. Family, come first, right? So we have to forgive and forget. A lot of people, they cannot do this,
forgive and forget. They say, you know, I forgive you, but I cannot forget. That means still you are not forgiving him, you know, you still have the vengeance with it. So it's a very difficult thing. You and me, right, should always educate, tell yourself, you know, it's, you know, we can be preaching to others, presenting to others, right? There are times, you know, we have to preach to ourselves, remind ourselves, you know, be a good person. In my case, I'm not talking anything, I'm not saying anything great, right? I say I must be a good teacher, I must be a good teacher, you know, help your students, don't make their life miserable and all that, right? But yet I don't know, am I a good teacher and all that? I leave it to Allah and to my students. I never claim myself. When people ask me now, my visitors come in front of my children, they ask me, are you a good father? You know, they say, you are good. I say, no, yeah, I'm just a good enough father. Yeah, I'm just a good enough teacher, right? Then children, you know, my children start smiling. They know, right, how I brought them up and all that, right? So I try to be honest as well, right? So, wallahu alam. That's my honest, you know, answer to you. Prof, if you say that forgive them, but cannot forget is mean, can you elaborate a little bit on that? That means you are still keeping in their heart, you know, that sort of an incident that happened, but you can forgive and forget about it, right? But next time when the guy comes to you, right, be aware. Don't let him do the same thing again, right? You have, you know, sort of a thing, but at the same time, you know, this is a human nature, right? Everyone can make mistakes. You know, we are not perfect also. I always say I'm not perfect also. Many things I say in the classroom, right? There are times, you know, at the end of the semester, I always humbly said, you know, guys, there's so many things I shared with you, so many jokes and all that, right? I'm pretty sure that, you know, some of you didn't like certain things I use. Maybe I did not follow the culture here because I'm a little bit here, a little bit Singapore, Malaysia, American books and all that. I can be a little bit carried away. So I say, I apologize to you, right? Don't keep, you know. And they will come back and say, we also same, you know. And very interesting about Malaysian students is that, you know, the boys, the male students will come and they salam with you. They kiss your hand. Or I say, I'm not a great ustaz, don't kiss my, in my heart, you know. But that is their adab, you know. They will say. And then another thing very important about Malaysian students, I like them, you know, very special about them. They say, teacher, they said, the doctor, please make halal of all the lessons you're teaching you, the knowledge that you have shared with you, right? I feel very touched, you know, the knowledge I've given is very little, right? But they treasure it, right? Wallah. Thank you so much, Prof. Thank we you, really Alhamdulillah. appreciate you. May Yeah. Allah bless you, bro. Yes, Thank you Assalamualaikum. again, Prof. Abbas. Yeah. Yes, I would like to ask one question, Prof, if it is okay. Can you please shorten your question? Yeah. Yes, in Myanmar here, as I see, there are like two groups, which I explained you that one group is all taking about souls and just like lack of the mind knowledge like that, and the other group is also both of the groups are also Muslims, and but other group is all taking about care minds and like educational things and degrees, such things like that. So like I don't see that as a fit, and how should our people change it to a like equilibrium and unite us? Thank you, brother. We have that also in Malaysia. Also, I also see, because most of my students are also thinking like that, because, you know, they are looking at their friends. You know, the lifestyle is such, you know, because you need money to buy car, house, and all that. So they're driven by that, right? So, but you say, you know, and then you know, the best thing is to come midway between the two, not to go either extreme, right? Not all about materialistic lifestyle, or you go, you know, too much into spirituality. Is not good also, right? So we are living in a modern setting, you know, in the cosmopolitan, right, urban situation, right? So you should come in between the two, right, in the midway. We call it the wasatiyah, or in Arabic we also call tawazun, right? It's a balanced thing, you know. So we have to, great teachers must speak to their students and always emphasize. Without fail, I tell them all that I'm very good, you got A and all that, but don't forget how to connect with your parents, respect them and all that, right? That's very important. Families are very important also. You don't cut your ties
with your relatives and all that. So the spiritual is also important, and also for the modern life also you have to present, prepare yourself, right? So that is a trick, we should educate our students, all teachers should inspire them in that way. Inshallah, we can do it. Yes, Prof. Thank you very much. Welcome. Thank you again, Prof. Abbas, for your presentation and for answering participants' questions. So without further ado, I would like to proceed our next session. So I would like to introduce the next speaker of the day, Teacher Ninoy Tom. Teacher Ninoy Tom graduated from Yangon University of Education with a degree BEd in 2009. She is currently working as a lecturer. She is formerly a senior teacher at the Ministry of Education, Myanmar. She is qualified for English language and information technology skills. So now let's welcome Teacher Ninoy Tom to give a talk on accommodating a learning atmosphere. Thank you, our professor, teacher, and all the participants who are attending this workshop. The topic I'm presenting is accommodating a learning atmosphere. Here, because of my language difficulty, let me present using Myanmar language. Muslim 9 ရဲ့မဖြစ်မနေလုံးဆောင်မဲ့တာဝန်တည်းဖြစ်ပါတယ်။ကျမတို့ရဲ့တမန်တော်မြတ်မုဟမ္မဒ်ဆလ္လာလဟ်အလိုင်းဝါဆလမ်ရဲ့ပထမဆုံးသောထုတ်ဖော်ပြောကြားခဲ့တဲ့သတင်းစကားအစ်ကရာဆိုတဲ့စကားလုံးဖြစ်ပါတယ်။တကယ်တော့ရွတ်ဖတ်ခြင်းဟာပညာရရှိဖို့အတွက်မရှိမဖြစ်လိုအပ်တဲ့အစိပ်ပိုင်းတစ်ခုပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒီလိုရွတ်ဖတ်ပါဆိုတဲ့ပညာချက်ဟာကျမတို့ပညာဗဟုသုတရှာမိဖို့ကိုယ့်ရဲ့နားလည်မှုတွေကိုပို့ပြီးတော့ကျေပြန့်လာစေဖို့အလ္လာဟ်ရဲ့ဖန်တီးမှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ခွဲခြားစိတ်ဖြာကြည့်နိုင်စေဖို့စကြဝဠာနဲ့ကိုယ့်ရဲ့ဖြစ်တည်မှုတွေကိုတေချာစဉ်းစားသုံးသပ်နိုင်စေဖို့အတွက်မရှိမဖြစ်သတိပေးနေတဲ့အချက်ပဲဖြစ်ပါတယ်။မွတ်စလင်တွေအနေနဲ့ကျမတို့ကကိုယ့်ဘာသာရဲ့အသိပညာဗဟုသုတတွေကိုသိရှိနားလည်ထားဖို့အတွက်အရန်ကိုအရေးကြီးပါတယ်။အခုပညာရေးနဲ့သက်ဆိုင်တဲ့ဗဟုသုတတွေကိုရှာမိဖို့ဘာသာရေးနဲ့သက်ဆိုင်တဲ့ဗဟုသုတတွေကိုရှာမိဖို့အပြင်ဘာသာရေးဆိုင်ရာနားလည်ကျွမ်းကျင်မှုတွေကိုတေချာတက်မြောက်ထားခြင်းအပြင်ကျမတို့ကကိုယ့်ဘာသာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကိုယ့်ဘာသာရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးကိုယ့်ကိုယုံကြည်မှုရှိရှိနဲ့ကျင့်သုံးနိုင်မှာလက်ခံကျင့်သုံးနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်။ဘာသာရေးဆိုင်ရာအသိပညာတွေကိုရှာမိဖို့အပြင်ကျမတို့ကကိုယ့်မိသားစုကိုယ့်ရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်ကိုကောင်းကျိုးပြုနိုင်တဲ့သူတွေဖြစ်လာစေဖို့အတွက်သက်ဆိုင်ရာအတတ်ပညာဗဟုသုတတွေမှာလည်းကျွမ်းကျင်နေဖို့လိုအပ်ပါတယ်။ကျမတို့ရဲ့တမန်တော်မြတ်မုဟမ္မဒ်ဆလ္လာလဟ်အလိုင်းဝါဆလမ်ကသင်တို့ထဲမှာအကောင်းဆုံးသောလူတွေကလူသားမျိုးနွယ်ကိုအကျိုးပြုတဲ့လူတွေဖြစ်တယ်လို့ hadith တော်တစ်ပုဒ်ထဲမှာဆင့်တင်နေတာရှိပါတယ်။ဒါကြောင့်မို့ကျမတို့ကခေတ်ပညာကိုလည်းလျှို့လူရှိပြီးမထားသင့်ပါဘူး။ခေတ်ပညာကိုသင်ယူတက်မြောက်ဖို့ကလည်းမွတ်စလင်တွေအတွက်အခြေခံအရေးပါတဲ့အချက်တစ်ခုပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒီလိုပြောလို့ကျမတို့ကခေတ်ပညာနဲ့ဘာသာရေးပညာကိုခွဲခြားပြီးတော့လေ့လာသင်ကြမှာမဟုတ်ပါဘူး။ဒီနှစ်ခုကြားထဲကချိတ်ဆက်မှုကိုရှာဖွေပြီးတော့ကျမတို့ရဲ့ယုံကြည်မှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ခိုင်မာတဲ့ဆက်သွယ်မှုကိုတည်ဆောက်ရမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒီလိုမှသာလေဒီကမ္ဘာကြီးနဲ့သက်ဆိုင်တဲ့အသိပညာဗဟုသုတတွေကကျမတို့အလ္လာဟ်နဲ့ပို့ပြီးတော့အလ္လာဟ်ရဲ့ပို့ပြီးတော့ကောင်းဝင်တဲ့ကျေးဇူးတွေအဖြစ်နဲ့အမှုတော်ထမ်းရွက်နိုင်စေမှာဖြစ်ပါတယ်။ကျမတို့ကဒီကမ္ဘာလောကကြီးအကြောင်းကိုနားလည်ဖို့ဒီမှာရှိနေတဲ့ကျမတို့ရဲ့အခန်းကဏ္ဍကိုထိထိရောက်ရောက်လှုပ်ဆောင်နိုင်ဖို့အတွက်ပညာဗဟုသုတတွေနဲ့ပြည့်စုံထားဖို့လိုအပ်ပါတယ်။အလ္လာဟ်ရဲ့ကောင်းချီးမင်္ဂလာကိုရရှိစေဖို့ဆိုတဲ့ရိုးရှင်းတဲ့ရည်ရွယ်ချက်နဲ့ပဲအလ္လာဟ်ရဲ့ဖန်ဆင်းခံတွေကိုအကျိုးပြုနေတဲ့ဒီကမ္ဘာကြီးမှာအလ္လာဟ်ချမှတ်ထားတဲ့တာဝန်ဝတ္တရားတွေကိုထမ်းဆောင်ဖို့အတွက်ဒီပညာဗဟုသုတတွေကိုအသုံးပြုသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။2021မှာထုတ်ပြန်ခဲ့တဲ့ UNICEF ရဲ့အချက်အလက်တွေအရမြန်မာပြည်မှာရှိတဲ့ကျောင်းသားအရွယ်လူငယ်12တန်းကျော်ဟာပညာသင်ယူမှုအခွင့်အလမ်းတွေမရရှိခဲ့တာတစ်နှစ်ကျော်ကြာနေပါပြီ။သူတို့ရဲ့ပညာရေးတွေကိုယ်ရေးကိုယ်သိတိုးတက်မှုတွေစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာဖွံ့ဖြိုးမှုတွေအနာဂတ်အခွင့်အလမ်းဆုံးရှုံးမှုတွေကတကယ်ကိုတိမ်မွေ့နိုင်တဲ့ပြဿနာတစ်ရပ်ဖြစ်ပြီးတော့ဆက်လက်ပြီးတော့လည်းကြီးထွားလာနေပါတယ်။ဖွံ့ဖြိုးမှုအနည်းဆုံးဒေသကလေးတွေနဲ့အရန်ကိုဝေးလံခေါင်ဖျားတဲ့ဒေသမှာရှိတဲ့ကလေးတွေကဒီကြောင့်ပို့ပြီးတော့ခံစားနေရပါတယ်။ဒီလိုပညာကိုအချိန်ကာလတာရှည်စွာသင်ယူခွင့်ပျောက်ဆုံးနေခြင်းဟာဒီကလေးတွေရဲ့အနာဂတ်ကိုဆိုးဆိုးရွားရွားထိခိုက်စေပါတယ်။ကလေးဘဝဆိုတာတကယ်တော့အရန်ကိုကုံဆုံးတာမြင်ပြီးတော့သင်ယူမှုအခွင့်အလမ်းဆိုတာကလည်းတကယ်ကိုတိုးတောင်းလုံးပါတယ်။ဒီလိုပညာအခွင့်အလမ်းအနေနဲ့လွဲချော်ခဲ့ရတဲ့သူတွေကပြန်ပြီးတော့အမိလိုက်ဖို့ဆိုလို့ရှိရင်
တော်ကြီးကိုစူးစမ်းရုန်းကန်မှာဖြစ်တယ်လို့နောက်ထပ်ပညာသင်ယူမှုအခွင့်အလမ်းတွေလုံးဝပြန်ပြီးမရနိုင်တော့တာမျိုးလည်းဖြစ်သွားနိုင်ပါတယ်တကယ်တော့ကလေးတွေကသင်ယူဖို့လိုအပ်တယ်ပညာရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့အခွင့်အလမ်းတွေရှိတဲ့ုံတာမကဘူးသူတို့ဘေးကင်းလုံခြုံတယ်လို့ခံစားရတဲ့နေရာမျိုးမှာသင်ယူဖို့အခွင့်အရေးနဲ့ရှိရပါတယ်ကလေးတွေနဲ့ကျောင်းသားလူငယ်တွေကပညာသင်ယူဖို့အခွင့်အလမ်းရှိတဲ့ုံတွေမကဘူးမိဘတွေမှာလည်းသူတို့သားသမီးတွေလက်ခံရရှိရမယ်ပညာရေးအမျိုးအစားကိုရွေးချယ်ခြင်းရှိရပါတယ်ပညာရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်တွေကိုချမှတ်တဲ့နေရာမှာကလေးတွေရဲ့စိတ်ပါဝင်စားမှုသူတို့ရဲ့ဝါသနာကိုအဓိကထားပြီးတော့စဉ်းစားရမှာဖြစ်ပါတယ်မိဘဆရာနဲ့ပညာရေးဝန်ထမ်းတွေအတူတကွဆွေးနွေးညှိနှိုင်းမှုအပြန်အလှန်လေးစားမှုရှိဖို့နဲ့သူတို့ရဲ့ကိုယ်နည်းနဲ့ကိုဂုဏ်သိက္ခာရှိသင်ကြားသင်ယူနိုင်မှုပါလေမရှိမဖြစ်အရေးပါတဲ့လိုအပ်ချက်တစ်ခုဖြစ်ပါတယ်ကလေးတွေသာသနာပညာကလေးတွေကသာသနာပညာရေးရာဒီဖွံ့ဖြိုးဆဲနိုင်ငံမှာရှိနေတဲ့လူနည်းစုအဖြစ်နဲ့နေထိုင်ကြတဲ့မွတ်စလင်တွေရေဘူးရအဖြစ်ကြုံတွေ့နေရတဲ့ပြဿနာတစ်ရပ်ဖြစ်ပါတယ်ဒါဘာကြောင့်လဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီနေရာတစ်ခုမှာကိုယ်ဘာသာရေးနဲ့သက်ဆိုင်တဲ့အကြောင်းတွေဖွင့်လှစ်မှုမရရှိနိုင်ခြင်းပြည်စုံတဲ့ဘာသာရေးစာသင်ကျောင်းတွေကိုတရားဝင်ဖွင့်လှစ်ဖို့အတွက်လိုအပ်တဲ့ကျောင်းသားအရေးအတွက်မရှိခြင်းအစိုးရကတရားဝင်ပြဋ္ဌာန်းထားတဲ့သင်ယူညွှန်းတမ်းတွေမှာကိုယ့်ရဲ့ဘာသာရေးနဲ့သက်ဆိုင်တဲ့ပညာတွေကိုဥတည်ပြီးတော့သင်ကြားပေးမှုမရှိခြင်းခေတ်ပညာနဲ့ဘာသာရေးပညာကိုပေါင်းစပ်သင်ကြားမှုမရှိခြင်းမိဘတွေအနေနဲ့သူတို့ကလေးတွေကိုအစ္စလမ်ဘာသာရေးစာသင်ကျောင်းတွေစီကိုပို့မပေးနိုင်ခြင်းနဲ့ဘာသာရေးပညာထက်စားလို့ရှိရင်ခေတ်ပညာပိုကောင်းတဲ့ဘဝနေထိုင်မှုကိုပေးနိုင်နေဆိုတဲ့အမြင်တွေရှိခြင်းကြောင့်ဖြစ်ပါတယ်။ကျောင်းတွေမှာဘာသာရေးဆိုင်ရာအသိပညာပေးမှုတွေကတနိုင်ငံနဲ့တနိုင်ငံမတူပါဘူး။ဒါသာသနာပညာသင်ကျောင်းတွေရဲ့ဖွဲ့စည်းပုံငွေကြေးအထောက်ပံ့သင်ယူညွှန်ကြားတဲ့လှုပ်ဆောင်ချက်တွေမှာတက်ရောက်မှုရှိနေပါတယ်။ဒီလိုအချက်တွေကိုစဉ်းစားမယ်ဆိုရင်ဘာသာရေးပညာသင်ကျောင်းတွေရဲ့ဖွဲ့စည်းပုံနဲ့အဆင့်အတန်းကိုလွှမ်းမိုးနေတဲ့အကြောင်းရင်းတွေအများကြီးရှိပါတယ်။ပြင်ပအချက်အလက်တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်နိုင်ငံတနိုင်ငံရဲ့ပညာရေးမူဝါဒတွေပညာရေးစနစ်တွေဥပဒေပြုမှုတွေဒီနိုင်ငံရဲ့သက်ဆိုင်ရာနိုင်ငံရေးဆိုင်ရာအချက်အလက်တွေနိုင်ငံရေးနဲ့ဘာသာရေးတွဲရေးခွဲရေးမူဝါဒပေါင်းစပ်မှုတွေပါဝင်ပါတယ်။အတွင်းပိုင်းအချက်အလက်တွေမှာဆိုရင်တော့လူနည်းစုမွတ်စလင်တွေရဲ့ပင်ကိုအချက်အလက်တွေရာတွေဖြစ်တဲ့ရွှေ့ပြောင်းနေထိုင်မှုလို့ကိုယ်ဖွဲ့စည်းကိုကိုယ်တိုင်တိစောက်ပုံပါဝင်ပါတယ်။သူတည်တည်တွေကဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်တဲ့လူ့ဘောင်ဖွဲ့စည်းတွေမှာရှိတဲ့ပညာရေးအစ္စလမ်ပညာရေးနဲ့ကျောင်းသားကျောင်းသူတွေရဲ့အတတ်ပညာသင်ကြားနေမှုတွေပေါ်မှာတက်ရောက်ပုံတွေကိုခွဲခြမ်းစိတ်ဖြာလေ့လာကြည့်ခဲ့ပါတယ်။အဲ့ဒါတွေကဒီနိုင်ငံမှာရှိနေတဲ့လူနည်းစုမွတ်စလင်တွေရဲ့ပညာရေးအတွက်အချိန်ပြည့်သင်ကြားပေးနိုင်တဲ့သာသနာပညာရှင်သင်ကျောင်းတွေရဲ့တင့်တော်ကိုက်ညီအသုံးဝင်မှုကိုအကဲဖြတ်ပေးနိုင်ပါတယ်။ဒါမှလည်းဒါကပညာရေးအခွင့်အလမ်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့များများဆဆရွေးချယ်မှုရှိတဲ့နိုင်ငံတွေနဲ့ပဲပို့ပြီးတော့သက်ဆိုင်တဲ့ကိစ္စမျိုးဖြစ်နေပါတယ်။နောက်တစ်ပိုင်းကတော့ဒါကျမတို့နဲ့သက်ဆိုင်တဲ့အပိုင်းဖြစ်ပါတယ်။နိုင်ငံရေးတွေစီးပွားရေးလူမှုရေးယဉ်ကျေးမှုဆိုင်ရာအချက်အလက်တွေကြောင့်မလို့အတန်းပညာရောသာသနာပညာရောပေါ်မှာလုံးဝသင်ယူခွင့်မရှိခဲ့တဲ့သူတွေအတွက်ပါအခက်အခဲကြီးအဖြစ်ဒီတစ်ခါလုံးမှာဆိုရင်မူလာတဲ့အရွယ်ကလေးငယ်ပါ58တန်းအကြောင်းလုံးဝတက်ရောက်ခြင်းမရှိနိုင်တာကိုတွေ့ရပါတယ်ဒီထဲမှာမွတ်စလင်ရောမွတ်စလင်မဟုတ်တဲ့သူတွေအတွက်ပါပါဝင်ပါတယ်အခုဆိုရင်2နှစ်ကျော်လောက်ရှိပြီပေါ့နော်အကြောင်းတွေပိတ်တယ်ပိတ်ပြီးတော့ပြန်ဖွင့်တယ်ပြီးတော့ပြန်ပိတ်တယ်ပြီးတော့ပြန်ဖွင့်တယ်ဒါကမြန်မာပြည်မှာလည်းမဟုတ်ဘဲနဲ့ဒါတစ်ခါလုံးမှာဒီလိုပဲဖြစ်နေတာပါအကြောင်းတွေမှာပညာသင်ယူမှုဟိုရပ်တန့်ထားတယ်ဒါမှမဟုတ်ဖြည်းဖြည်းချင်းပဲသွားနေရတယ်ဌာနချက်ကတော့တခြားနိုင်ငံမှာဆိုလို့ရှိရင်အတန်းတွေအထူးသဖြင့်ဖွံ့ဖြိုးပြီးတဲ့နိုင်ငံမှာဆိုလို့ရှိရင်နည်းပညာကိုအသုံးချပြီးတော့ online learning တွေ e-learning တွေ remote attendance တွေနဲ့ distance education လမ်းကြောင်းကိုသွားနေပါပြီမြန်မာပြည်မှာကျတော့ဒီ digital education တွေ remote learning တွေကိုအကြီးအကျယ်နှုတ်ဆော်အားပေးဖို့လိုအပ်တဲ့ဒီအခြေခံအဆောက်အအုံတွေမရှိသေးတဲ့ကြောင့်မလို့အတန်းပညာအလုံးနီးပါးလုံးဝရပ်တန့်သွားတဲ့လောက်နီးပါးဖြစ်ခဲ့ရပါတယ်အကြောင်းပညာသင်ယူမှုနဲ့အတူပညာရေးအခွင့်အလမ်းတွေအလုံးနီးပါးလည်းလက်တဆုပ်စာဒီရေပေါ်စီလူတန်းစားကလွဲပြီးတော့ကျောင်းသားအများစုရဲ့ဘဝတွေကနေပြီးလုံးဝဖြတ်တောက်ခြင်းခံလိုက်ရပါတယ်အခုအချိန်မှာဆိုရင်လည်းကလေးတွေကကျောင်းသွားတက်ဖို့ကလေးတွေကျောင်းတက်ဖို့ကိစ္စရတာဒီသားတော်တော်များများမှာခက်ခဲနေစေပဲဖြစ်ပါတယ်ပညာရေးဆိုတာကကလေးတယောက်ရဲ့ဘဝပထမဆုံး10စုနှစ်ခုလောက်မှာအရေးကြီးဆုံးသောလှုပ်ဆောင်ချက်တစ်ခုဖြစ်ပါတယ်ပညာရေးကသူတို့ဘုသူတ္တတွေအသိပညာတွေအတတ်ပညာတွေပိုကောင်းတဲ့ဘဝတည်ဆောက်ဖို့လိုအပ်တဲ့ကျွမ်းကျင်မှုတွေကိုတက်ဆင်ပေးပြီးတော့စီးပွားရေးအရာလည်းသူကိုယ်သူထိန်းသိမ်းထားအောင်လို့ကူညီပေးပါတယ်အချိန်ဆိုတာတန်ဖိုးရှိရကြမှာဒီလိုနှစ်နဲ့ချီပြီးတော့ဆုံးရှုံးမှုတွေကတကယ်ကိုအဓိကကျတဲ့ဆုပ်ယုပ်မှုတွေဖြစ်နေပါတယ်ဒါတွေမကနိုင်ငံလှုပ်သားအင်အားစုစီကိုရောက်ရှိဖို့ပြင်ဆင်နေတဲ့လူငယ်တွေရဲ့စိတ်ဓာတ်တွေရလည်းဒီဆောက်ပေးဖို့နှောင့်နှေးသွားတော့ထူးချွန်တဲ့ပါရမီရှိတဲ့ဉာဏ်ရည်ဉာဏ်သွေးတွေကိုဖော်ထုတ်ခွင့်လည်းမရရှိတော့ပါဘူးဒါမဲ့လေဒီကယောဂါတွေဖြစ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်လူအသက်ကိုအရင်ကာကွယ်ဖို့ကပထမဦးစားပေးဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မို့ lockdown တွေမဖြစ်မနေချရတယ်ဒီအတွက်
မနှစ်ကဂျွန်လကျောင်းပြန်ဖွင့်တဲ့အချိန်မှာဆိုရင်ကျောင်းတွေရဲ့ကလေးပုံမှန်9 တန်းကျော်လောက်ကျောင်းတက်နေရတဲ့အချိန်မှာ10 တန်းလောက်ပဲအချိန်ကြီးကကျောင်းပြန်ပြီးတော့ရောက်ရှိနိုင်တော့တယ်ဆိုတာကိုအစီရင်ခံစာတွေအရသိရပါတယ်ဘယ်လိုပဲဖြစ်အားလုံးသဘောတူထားတဲ့အချက်တစ်ခုကတော့ဒီလက်ရှိအခက်အခဲတွေဘယ်လိုပဲရှိနေကလေးတွေစိတ်အလေလွဲမဖြစ်ရအောင်ပြင်းရင်းငွေမှုတွေကြောင့်စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာစွမ်းအင်တွေအသုံးပြုတဲ့နေရာမှာစိတ်ပါဝင်စားမှုတွေမလျော့နေသွားရအောင်တည်မှုလုပ်ငန်းကိုဆက်လက်လှုပ်ဆောင်တင်တယ်ဆိုတဲ့အချက်ပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီသိပ္ပံနည်းကျသုတေသနပြုချက်တွေကကလေးတွေရဲ့ဒီအစောပိုင်းနှစ်တွေကဉာဏ်ရည်ဉာဏ်သွေးဖွံ့ဖြိုးမှုအရန်ကိုလင်းမြန်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အုံနောက်ဖွံ့ဖြိုးရေးအတွက်အရေးကြီးတဲ့အဓိကကျတဲ့အချိန်ပဲဖြစ်ပါတယ်အရွယ်ရောက်တဲ့အချိန်မှာအုံနောက်ရဲ့ gray matter မှာရှိတဲ့စဉ်းစားတွေးခေါ်မှုနဲ့လက်တွေ့လှုပ်ဆောင်မှုရဲ့အသုံးမပြုတဲ့ဆက်သွယ်ချက်တွေကိုအုံနောက်ကဖြတ်တောက်ပြပါတယ် extension human development specialist ဖြစ်တဲ့ Judy ကအုံနောက်တွေကခိုင်မာတဲ့အုံမြစ်ပေါ်မှာအခြေခံထားတယ်ဒီအခြေခံအုံမြစ်ဟာအသိပညာအတွေ့အကြုံဒီနှစ်ပေါင်းဆက်ထိတွေ့ပြီးတော့ပြုစုပြောထောင်ပေးဖို့လိုအပ်တယ်လို့သူပြောခဲ့ပါတယ်အခုမြန်မာပြည်ပညာရေးစနစ်ရဲ့ resources တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ချွေရင်းချက်တွေတော်တော်များများကိုပြောပြီးပါပြီဒီကယောဂါလည်းဒါကိုပို့ပြီးတော့ဆိုးရွားသွားစေတယ်ဒီလိုနောက်ပြန်ရောက်စေတဲ့စုံယုံမှုတွေကိုဆက်ပြီးတော့ဖြစ်စေမလားဒါမှမဟုတ်ရင်ဒီလိုစုံယုံမှုတွေကိုရပ်တန့်ပြီးတော့ကလေးတွေအားလုံးကိုသင်ယူမှုစနစ်ကောင်းတစ်ခုတည်းကိုပြန်လည်ရောက်ရှိအောင်လုပ်တင်လားဆိုတဲ့ညီကုန်းရှိလာပါပညာသင်ကြားပေးတဲ့သူတွေရဲ့အခန်းကဏ္ဍကနေပြီးတော့ဒီသင်ယူသူမျိုးဆက်တွေဘက်ပေါင်းစုံကနေကုညီထောက်ပံ့ပေးဖို့လိုအပ်လာပါတယ်ပညာရေးကအစိုးရရဲ့တာဝန်ကြီးသက်သက်မဟုတ်ပါဘူးမိဘတွေမိသားစုဝင်တွေတာဝန်ကြီးပဲလည်းမဟုတ်ပါဘူးလူငယ်တွေရဲ့အသိစိတ်ထဲကိုပညာဘုဟုတ္တရှာမျိုးလိုအပ်တယ်ဆိုတော့အတွေးခေါ်အသိဉာဏ်ထည့်ပေးဖို့ပါအိမ်ရောအကြောင်းရောဘာသာရေးဆိုင်ရာအဖွဲ့အစည်းတွေကနေပူးပေါင်းလှုပ်ဆောင်တဲ့အကျိုးပေးမှုတစ်ခုဖြစ်ရပါမယ် digital literacy ဘိုင်းမှာအားနည်းချို့ယွင်းချက်တွေရှိနေတယ်လေအသိပညာဘုဟုတ္တရရှိဖို့အတွက်ကတော့ဒါဖြည်းဖြည်းချင်းစင်ကဲတိဆောက်သွားလို့ရပါတယ်ဒါကျမတို့ပထမဆုံးကြုံတွေ့ရတဲ့ကျောင်းပိတ်ရက်ရှည်အချိန်အရန်ကိုတာရှည်ခဲ့တဲ့ကာလလည်းဖြစ်ပါတယ်ဒီအတွက်ကျမတို့က online teaching method တွေကိုအကောင်းဆုံးဖြစ်အောင်ကြိုးစားရမှာဖြစ်တယ်လို့ digital access မရနိုင်တဲ့နေရာတွေမှာလည်းတခြားသော distance teaching and learning method တွေကိုအကောင့်ထဲပို့ဆောင်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ကလေးတယောက်ရဲ့သင်ယူမှုနဲ့အသိပညာဘုဟုတ္တရဲ့50%လောက်မှာကလေးတန်းရဲ့သူ့ဘဝရဲ့3 ပုံ 2 ပုံလောက်ကိုကုန်ဆုံးရတဲ့ကလေးဘဝရဲ့3 ပုံ 2 ပုံလောက်ကိုကုန်ဆုံးရတဲ့အိမ်ကနေလာတယ်လို့ပညာရှင်တွေကအမြဲတမ်းထပ်တလင်းနဲ့ပြောပါတယ် digital access ဘိုင်းမှာအားနည်းချက်တွေကြောင့်လို့ကျောင်းပညာရေးမှာတိုးတက်မှုနှေးကွေးခဲ့ပေမဲ့တခြားသောသင်စီရာနည်းလမ်းတွေနဲ့ဆက်ပြီးတော့လည်းသွားလို့ရပါသေးတယ်မိဘရဲ့အခန်းကဏ္ဍအဒီညမှာအရေးကြီးလာပါပြီဒီကယောဂါလုံးဖြစ်နေတဲ့ကာလတွေမှာအပြင်ထွက်ဖို့မလွယ်ကူတဲ့အခြေအနေတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်အိမ်ကအလုံးစုံဆုံးသင်ယူဖို့အနေနဲ့ဖြစ်လာပါတယ်ဒါပေမဲ့လည်းကိုယ့်အိမ်ထဲမှာလည်းဒီအိမ်တွင်းရေးတွေကြောင့်မလို့စိတ်အနှောက်အယှက်ဖြစ်စရာတွေစိတ်ရှုပ်စရာတွေရှိနေရင်တော့အများကြီးဒါ conductive learning ပဲဖြစ်နိုင်ပါဘူးဒါကြောင့်မလို့ learning atmosphere တစ်ခုကိုဖန်တီးဖို့လိုအပ်လာပါတယ်နေရအခြေပြုသင်ယူမှုကိုဖွံ့ဖြိုးဆဲနိုင်ငံတော်တော်များများနေပြီးတော့ဖွံ့ဖြိုးဆဲနိုင်ငံအားလုံးဒီဘက်ကနေအားပေးကြပြီးတော့အစိုးရတွေကလည်းမိဘတွေကိုဒီလမ်းကြောင်းတိုင်းသွားဖို့အားပေးထားပါတယ်အိန္ဒိယနိုင်ငံမှာဆိုရင်ပညာရေးဝန်ကြီးဌာနရဲ့မကြသေးခင်ကညွှန်ကြားချက်တစ်ခုမှာအိမ်ထဲမှာအကြာကြီးတစ်ဆက်တည်းနေရတဲ့ဒီကလေးတွေရဲ့မိဘတွေစောင့်ရန်ရှောင်ရန်တွေကိုလည်းညွှန်ကြားချက်ထုတ်ပေးထားတာရှိပါတယ်ဒါဆိုရင်ကျမတို့မေ့နေတဲ့အချက်တစ်ခုဖြစ်တဲ့လက်ဦးဆရာမြေထိုက်စွာပုပ္ပါစရိယာမိနစ်ဖဆိုတဲ့စကားပုံအတိုင်းအိမ်ကပထမဆုံးသင်ယူရနေရဖြစ်တယ်မိဘလက်ဦးဆရာဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အချက်ကိုမိဘထုတ်ပြနေရဖြစ်ပါတယ်မိဘတွေကသူတို့ကလေးတွေရဲ့သင်ယူမှုဆိုင်ရာလိုအပ်ချက်တွေကိုအသိဆုံးသောလူတွေဖြစ်ပါတယ်တကယ်လို့သူကအချိန်ပေးနိုင်မယ်တရားစိုက်ထုတ်နိုင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူကလေးရဲ့အခြေခံပညာအုံမြင့်ရလည်းခိုင်မာလာနိုင်ပါတယ်ဒီအချိန်မှာမိဘကသူတို့သိထားသမျှတွေကိုကလေးတွေကိုတေချာလက်ဆင့်ကမ်းပေးနိုင်မယ်ဆိုရင်ဘဝတစ်လျှောက်လုံးမှာသူတို့သင်ယူခဲ့ရသမျှစိတ်ဝင်စားဖွယ်ရာအကြောင်းအရာတွေဇလန်းတွေကိုကြည်လေးဖြစ်အောင်စုစည်းပြီးတော့ကိုသားသမီးရဲ့ဉာဏ်ပညာအတွေးခေါ်ရင့်တန်လာစေဖို့အတွက်ကြိုးစားအားထုတ်ဖို့လိုအပ်ပါတယ်ပညာတတ်မိဘတွေအနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ကိုသားသမီးဘာတွေလေ့လာနေတယ်ဘာတွေသင်ယူနေတယ်ဆိုတာကိုနှစ်ချိန်မပြတ်စောင့်ကြည့်ပြီးတော့သင်ယူမှုဖြစ်စဉ်ကိုဦးဆောင်ပေးရပါမယ်ပညာတတ်မဟုတ်တဲ့မိဘတွေအနေနဲ့ကတော့ကိုယ်ကလေးကသင်ယူဖို့တကယ်အားထုတ်နေရလားသင်ယူတဲ့နေရာမှာရောရိုးသားမှုရှိရလားတကယ်စူးစမ်းမှုရှိရလားဆိုတာကိုစောင့်ကြည့်ပြီးတော့လေ့လာကြည့်ကြရမှာဖြစ်ပါတယ်
blended learning ဟာဆိုရင်လွန်ခဲ့တဲ့နှစ်အနည်းငယ်တည်းကပညာသင်ကြားပညာဌာနတွေမှာအသုံးပြုခဲ့တဲ့ကြော်ကြားတဲ့သင်ယူမှုနည်းလမ်းတစ်ခုပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒါတမာရိုးကျနည်းလမ်းကို online learning သို့မဟုတ် computer based learning နဲ့ပေါင်းစပ်ပြီးတော့သင်ယူမှုဖြစ်ပါတယ်။ blended learning ဆိုတာအမျိုးမျိုးသောမီဒီယာတွေသင်ကြားနည်းတွေလှုပ်ရှားဆောင်ရွက်မှုတွေသင်ယူမှုအထောက်အကူတွေနဲ့တမာရိုးကျသင်ကြားမှုနဲ့ online learning ကိုပေါင်းစပ်သင်ကြားမှုဖြစ်တယ်လို့ SING က2003ခုနှစ်မှာပြောကြားခဲ့ပါတယ်။ဒါပေမဲ့2019မှာနောက်ထပ်ပညာရှင်တစ်ယောက်က blended learning ဟာ mobile learning element အနေနဲ့လည်းပေါင်းစပ်ထားတယ်လို့ဆိုပါတယ်။ဒီနည်းလမ်းကသင်ယူမှုကဏ္ဍတွေကိုအကောင့်ထဲပေါ်ဆောင်ရွက်ဖို့အတွက်အချိန်အခါနေရာဒေသတွေကန့်သတ်မထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့လိုအပ်တယ်လို့ညှိယူဆောင်ရွက်နိုင်ပြီးတော့စီမံဆောင်ရွက်ဖို့ကလည်းလွယ်ကူပါတယ်။ blended learning ကပုံမှန်အသုံးပြုနေကြ traditional learning ကိုသူက online learning ကအထောက်အကူပြုပေးခြင်းအပြင်ပိုပြီးထိရောက်လာတယ်လို့ Riskia က2015မှာပြောကြားခဲ့ပါတယ်။အချက်အလက်တွေစုဆောင်းခြင်းပြဿနာဖြေရှင်းခြင်းတွေဟာကျောင်းသားတွေအတွက်ပိုပြီးတော့လွယ်ကူလာပါလိမ့်မယ်။ blended learning မှာထူးခြားတဲ့ဝိသေသလက္ခဏာတွေလည်းအများကြီးရှိပါတယ်။ဒါဆရာဗဟုပြုသင်ကြားနည်းကနေပြီးတော့ကျောင်းသားဗဟုပြုသင်ကြားနည်းကိုပြောင်းလဲတဲ့အကြောင်းလေးတစ်ခုလည်းဖြစ်ပါတယ်။ကျောင်းသားနဲ့ဆရာကြားဒါမှမဟုတ်ကျောင်းသားအချင်းချင်းကြားဒါမှမဟုတ်ကျောင်းသားနဲ့သင်ခန်းစာကြားတဲ့ဆက်သွယ်မှုကိုတိုးတက်စေပြီးတော့တိုးတက်စေတယ်လို့Nora Kisin နဲ့ Matt Isa ဆိုတဲ့ပညာရှင်နှစ်ပါး2016မှာပြောကြားခဲ့ပါတယ်။ဒီ method ကိုအသုံးချခြင်းအပြင်အတန်းထဲမှာဆရာရဲ့သင်ကြားမှုကိုလက်ခံရရှိရုံအပြင်ကျောင်းသားတွေက Google Classroom ကိုသုံးပြီးတော့Google Classroom ကနေတော့ဆရာပေးတဲ့သတင်းချက်လက်တွေသင်ယူမှုအထောက်အကူပစ္စည်းတွေကိုဝင်ရောက်ကြည့်ရှုနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်မို့ကျောင်းသားတွေကပြီးခဲ့တဲ့စာသင်တွေမှာဆရာပေးခဲ့တဲ့လုပ်ငန်းတွေကိုလုပ်ဆောင်ဖို့ပုဒ်စာတွေဖြည့်ရှင်းဖို့အတွက်သူတို့အချင်းချင်းဆွေးနွေးနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်။ Sudaman ဆိုတဲ့ပညာရှင်က2014မှာပြောကြားချက်အရကျောင်းသားတွေက mobile learning ကိုgroup work တွေ assignment တွေလုပ်ဆောင်တဲ့နေရာမှာအသုံးပြုလို့ရှိတယ်။ဆရာက facilitator အနေနဲ့ကျောင်းသားတွေကိုယ်ပိုင်သင်မှုအတွေ့အကြုံရရှိဖို့အခွင့်အရေးပေးနိုင်တယ်လို့သူကပြောခဲ့ပါတယ်။ဒါအပြင် blended learning method ဟာအချိန်တိုင်းမှာကျောင်းသားတွေရဲ့စိတ်ပါဝင်စားမှုကိုတိုးတက်စေနိုင်တဲ့အကောင်းဆုံးသောအားထုတ်မှုတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်။ဆရာကမိတ်ဆက်ပေးလိုက်တဲ့အပြောင်းအလဲတွေဟာကျောင်းသားတွေသင်ယူဖို့လိုအပ်တဲ့ဘာသာရပ်တွေမှာစိတ်ပါဝင်စားလာအောင်လုပ်ပေးနိုင်ပါတယ်။ဤပညာအလင်းမြန်ဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်လာတဲ့ဒီနေ့ခေတ်မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ method ကအကောင့်ထဲပေါ်ဖို့အရင်ကိုသင်တော်ပါတယ်။ Sudaman 2014ရဲ့ပြောကြားချက်အရ blended learning ကို direct learning 50% အပြန်အလှန်ဆက်သွယ်နိုင်တဲ့မီဒီယာကနေ free learning 25%နဲ့ online learning 25%နဲ့အကောင့်ထဲပေါ်ဖို့သတ်မှတ်ထားပါတယ်။ဒီအပိုင်းခြားရပြောရရင်အတန်းထဲမှာသင်ကြားနေတဲ့ဆရာရဲ့အခန်းကဏ္ဍကို online learning အနေနဲ့တခြားမီဒီယာတွေကအစားထိုးလိုက်တယ်လို့ယူဆလို့မရပါဘူး။ဒါအပြင်အတန်းထဲကကျောင်းသားတွေမှာသင်ယူမှုပုံစံအမျိုးစုံရှိနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့် blended learning ဟာဆရာတွေအကောင့်ထဲပေါ်ဆောင်ရွက်တဲ့အကောင့်ဆုံးသောနည်းလမ်းတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်။ကျောင်းသားတွေနဲ့တင့်တော်တဲ့သင်ယူမှုပုံစံကိုရွေးချယ်ခြင်းဟာသူတို့ကောင်းကောင်းသင်ယူနိုင်စေဖို့အထောက်အကူပြုပါတယ်။ပြီးတော့ဒီသင်ယူနည်းဟာ VAK learning style နဲ့လည်းကိုက်ညီမှုရှိပါတယ်။ VAK ဆိုတာကတော့ visual auditory and kinesthetic ကိုဆိုလိုပါတယ်။ဒီပူရအဖြစ်ကျောင်းသားတွေထဲမှာစာတစ်ပုဒ်ကိုဖတ်လိုက်ရုံပုံတစ်ပုံကိုကြည့်လိုက်ရုံနဲ့အလွယ်တကူ absorb လုပ်နိုင်တဲ့ကျောင်းသားတွေရှိတယ်လို့တချို့ကြတော့လည်းအတန်းထဲမှာဆရာပြောတာကိုအာရုံစိုက်နားထောင်တော့မှစာပို့ပြီးတော့တက်မြောက်တဲ့ listening skill ကိုအားကောင်းတဲ့ကလေးတွေလည်းရှိတယ်တချို့ကြတော့လည်းလှုပ်ရှားမှုတွေလက်တွေ့လှုပ်ဆောင်မှုတွေကနေပြီးတော့သင်ယူတဲ့ကလေးတွေလည်းရှိပါတယ်အဲ့တော့ဘာသာရဲ့ကျွမ်းကျင်မှုစွမ်းရည်ဟာကျောင်းသားရဲ့လက်ခံနိုင်တဲ့အတိုင်းအတာနဲ့သင်တော်တဲ့ learning style ကိုရွေးချယ်မှုပေါ်မှာမူတည်ပါတယ်VAK learning style မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျောင်းသားရဲ့အခြေအနေနဲ့သင်တော်တဲ့ activity မျိုးစုံအကောင့်ထဲပေါ်လို့ရပါတယ်။ဒါ့အပြင် Google Classroom လိုနည်းပညာတွေကိုသုံးခြင်းအပြင်လည်းကျောင်းသားတွေရဲ့ဘာသာရပ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့စွမ်းဆောင်ရည်တွေကိုတိုးမြင့်ပေးနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်။အဲ့တော့ဆရာကကြီးပဲတစ်ဖက်သက်သင်ကြားပြီးတော့အချက်အလက်တွေဒီဘုဟုတုတတွေကိုအတင်းသွင်းပေးရတဲ့ဆရာကပဲလုံးဝဥဆောင်ရတဲ့သင်ယူမှုစနစ်တစ်ခုမှာဆိုရင်ပုံမှန်ကျောင်းစာသင်ခန်းတွေမရှိတော့တာတကယ်ကိုကြီးမားတဲ့ဆုံးယုံမှုတစ်ခုပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒါဘာကြောင့်လဲဆိုတော့တခြားရွေးချယ်စရာသင်ကြားနည်းတွေနည်းနေသေးတာရဲ့ပညာရှာဖွေဖို့ဆိုတဲ့တာဝန်ကိုကျောင်းသားတွေကိုယ်တိုင်လုပ်ဆောင်ဖို့ဘယ်တော့မှတာဝန်မပေးထားခဲ့တဲ့အတွက်ကြောင့်ဖြစ်ပါတယ်။သူတို့ရဲ့တာဝန်ကပုံမှန်အရင်တုန်းကသူတို့ရဲ့တာဝန်ရဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ခေါင်းထဲထည့်ဖို့ပေးထားတဲ့ဒီအချက်အလက်တွေကိုကြက်မှတ်မယ်ထပ်တလဲလဲရွတ်ဆိုမယ်လေ့ကျင့်မယ်ပြန်ရွတ်ပြမယ်ပြန်ရေးပြမယ်ဒီလောက်ပဲဖြစ်ပါတယ်။အကျိုးကြောင့်စီလိုအောင်တွေးတော်နိုင်စွမ်းတွေဝေဖန်ပိုင်းခြားနိုင်စွမ်းတွေလွတ်လပ်တဲ့အမြင်တွေတိစောက်နိုင်စွမ်းတွေကအကြောင်းသားတွေနဲ့တော်တော်လေးကိုအဆက်မရှိသလိုမျိုးဖြစ်နေပါတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့သူတို့ကဒီ
အချက်လိုက်တွေကိုလုံးဝနားမလည်ရင်တော့မှပဲအုံနောက်ထဲမှာတင်းစီထားနိုင်ဖို့လေ့ကျင့်သင်ကြားပေးခြင်းခံရလို့ပါပဲဒီတော့အခုလက်ရှိမှာလိုအပ်ချက်ကတော့ကိုယ်တိုင်လေ့လာသင်ယူလို့စိတ်တွေကိုတက်ကြွလာအောင်ပညာရှာဖွေမှုပေါ်မှာကိုယ့်ရဲ့အခြေအနေအုံနောက်တွေဉာဏ်ရည်ဉာဏ်သွေးတွေကိုရင်းနှီးမြှုပ်နှံတတ်လာအောင်ပညာရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကူအညီတွေကိုသက်ဆိုင်ရာပညာရှင်တွေစီကနေတောင်းခံတတ်လာအောင်လုပ်ပေးဖို့လိုအပ်နေပါတယ်ဒီနေရာမှာပညာပေးသူတွေရဲ့အခန်းကဏ္ဍအရေးကြီးလာပါပြီပညာပေးသူပညာမျှဝေသူဆိုတာငယ်ရွယ်တဲ့မျိုးဆက်တွေကိုသင်ခန်းစာယူနိုင်အောင်ကူညီသင်ခန်းစာကိုသင်ကြားပေးရုံသာမကဘူးဘဝအတွက်ကျွမ်းကျင်မှုတွေအတန်ဝေးပညာတွေကိုပါရရှိအောင်ကူညီပေးနေတဲ့လူတစ်စုပဲဖြစ်ပါတယ်အရင်တော့ဆိုရင်ဒီ private tutor တွေရဲ့ private tutor တွေကအရန်ကိုဝေဖန်ခံရတယ်ပေါ့နော်အခုဖြစ်မှာဆိုရင်ဒီ COVID ကြောင့်အမြင်အသစ်တွေပြောင်းလာပြီသူတို့တွေကဒီကျောင်းသားတဦးချင်းဒါမှမဟုတ်ရင်ကျောင်းသားတစုရဲ့သင်ယူမှုဖြစ်စဉ်ကိုကူညီလမ်းပြပေးနိုင်တဲ့ကတင်ရှင်တွေအဖြစ်နဲ့မြင်လာကြပြီအရင်တော့ဆိုရင် tuition culture ကspoon feeding method ကိုဦးတည်စေတဲ့ကျောင်းသားတွေကိုကိုအားကိုမကူတတ်အောင်သူများကိုမိခိုတဲ့အကျင့်အမျိုးဖြစ်လာအောင်ကိုယ်တိုင်သင်ယူခြင်းစိတ်တွေနေပါလာအောင်လုပ်တယ်ဆိုပြီးတော့private tuition တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အငြင်းပွားစရာတွေရှိခဲ့ပါတယ်ဒါမှလည်းဒီနေ့ခေတ်မှာတော့ကျောင်းတွေတခြားပညာသင်ကြားဌာနတွေကတက်ရောက်ဖို့မလွယ်ကူသေးတာကြောင့်မလို့private tuition တွေရဲ့အခန်းကဏ္ဍနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အမြင်သစ်တွေလည်းပြောင်းလာတယ်လို့သူတို့တွေကလည်းသင်ယူမှုဖြစ်စဉ်မှာအဓိကပါဝင်လာတဲ့လူတွေဖြစ်လာပါတယ် private tutor တွေကကလေးတွေကိုတက်တာဖြစ်စေမဲ့ပတ်ဝန်းကျင်မျိုးမှာကလေးတွေကိုရင်းနှီးနဲ့အလွယ်တကူစတင်ပေးလို့ရပါတယ်ကျောင်းမတက်နိုင်တဲ့ကလေးတွေအတွက်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ private tutor တွေရဲ့အခန်းကဏ္ဍပို့ပြီးတော့ဝင်ပြီးစေလို့မျိုးတစ်ဖက်ကကြည့်ရင်လည်းသူတို့အတွက်ပို့ပြီးတော့လွယ်ကူပါတယ်ဝင်ပြီးတာကတော့အရင်တုန်းကကျောင်းတွေမှာသင်ပြီးသားစာတွေကိုအခုသူတို့ကိုယ်တိုင်သင်ပေးနေရလို့ဖြစ်ပြီးတော့လွယ်ကူစေတဲ့အချက်ကတော့သင်ကြားမှုပုံစံနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အမြင်ပွားစရာမရှိတော့လို့ပါမယ်ဒါအပြင်အရင်တုန်းကလို့ကျောင်းတွေမှာတနေကုန်တက်ရလို့ပင်ပန်းတာတွေအင်စာတွေအများကြီးလောက်ရတာတွေမရှိတော့တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ private tutor တွေကကျောင်းသားတွေနဲ့ပို့ပြီးတော့ထဲဝင်ချိတ်ဆက်လာနိုင်ပါတယ်revision ပြန်တာတွေစာမွဲတွေအကဲဖြတ်အမှတ်ပေးတာတွေကလည်းဒီ tutor တွေရဲ့တာဝန်ဖြစ်လာပါတယ်ပြည်ပမှာနေထိုင်တဲ့သူတွေနိုင်ငံခြားသားတွေတန်ရုံးအဖွဲ့အစည်းတွေကလည်းဒီဒေသခံကျောင်းသားတွေကိုသူတို့ရဲ့ပညာမျှဝေဖို့အကူအညီပေးဖို့စိတ်အားထက်သန်ကြပါတယ်ဒါပညာရေးကိုစိတ်ပါဝင်စားတဲ့ကျောင်းသားတွေကိုတကယ်အကျိုးပြုနိုင်တဲ့အဖို့တန်အရင်းကြီးတစ်ခုပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီနိုင်ငံအတွင်းမှာဆိုရင်တော့ကျောင်းသားဟောင်းတွေတန်နေကြီးတဲ့ကျောင်းသားတွေကအစာကူရှင်းပြတာမျိုးတွေ guide လုပ်ပေးတာမျိုးတွေနဲ့အကူအညီပေးနိုင်ပါတယ်ဒီကံယောဂကာလအတွင်းမှာအကြအဆုံးတော့ကြွေးကြော်တိုင်းတစ်ခုကတော့အိမ်မှာနေပါမအားအောင်နေပါ stay at home stay busy ဆိုတဲ့ကြွေးကြော်တိုင်းပဲဖြစ်ပါတယ်ကျောင်းမှာစာသင်ကြားဝင်မရတဲ့အခါမှာအလယ်တန်းနဲ့အထက်တန်းကျောင်းသားတွေအနေနဲ့ကိုသွားမဲ့လမ်းကြောင်းကိုဘာသာကိုစရာဆွဲရပါမယ်library တွေကနေပြီးတော့စာအုပ်တွေမှာပြီးတော့စာဖတ်ခြင်းအလေးကိုကိုယ့်အကိုတည်ဆောက်ရမယ်ကိုယ့်အကိုဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်လာအောင်လုပ်ရမယ်အချိန်ကြီးပြုံးတိမှုမဖြစ်ရအောင်တက်ကြွနဲ့စာကိုအာရုံစိုက်ပြီးတော့သင်ရမယ် study group တွေမှာဝင်ထားပြီးတော့ group activity တွေမှာလည်းပါဝင်ဆောင်ရွက်ရင်းနဲ့ကိုယ့်ကိုတည်ဆောက်ရပါမယ်နိုင်ငံတည်ထောင်ရေးအတွက်ကြိုးပမ်းကြတဲ့လူတွေနဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေတော်တော်များများမှာ digital resource တွေရှိသည်ဖြစ်စေမရှိသည်ဖြစ်စေdigital resource ရှိတဲ့လူရန်စားဖြစ်စေမရှိတဲ့လူရန်စားဖြစ်စေကျောင်းသားတွေပညာဆက်လက်သင်ယူနိုင်စေမဲ့နည်းလမ်းတွေသူတို့စတင်ပြီးဦးဆောင်နေပါပြီ UN အဖွဲ့အစည်းတွေကလည်းဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်ရေးလုပ်ငန်းတွေကိုဆက်ပြီးတော့ဆောင်ရွက်နေတယ်လို့ UNICEF ကလည်းကလေးတွေရဲ့ကျန်းမာရေးဘေးကင်းလုံခြုံရေးပညာဆက်လက်သင်ယူနိုင်ရေးတွေကိုအနိကကြီးကြပ်ဆောင်ရွက်နေပါတယ် learning gap တွေကိုဖြည့်ဆည်းဖို့အတွက်အစိုးရကလည်း UNICEF ရဲ့အကူအညီနဲ့နေရာအခြေပြုသင်ယူမှုတွေမှာလိုအပ်တဲ့အရာတွေကိုဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်လာစေဖို့ရင်းနှီးမြှုပ်နှံနေပါတယ်ဂျပန်အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ရေး agency ကလည်း UNICEF ရဲ့အထောက်အပံ့နဲ့ကျောင်းသင်ခန်းစာတွေကိုဖြန့်ဝေဖို့ပုံနှိပ်လုပ်ငန်းတွေစတင်ဆောင်ရွက်နေပါပြီကျောင်းသားတွေအနေနဲ့သင်ပြီးသားသင်ခန်းစာတွေကိုပြန်လှန်လေ့ကျင့်ပြီးတော့နောက်တစ်ဆင့်အတွက်ပြင်ဆင်ပေးတာအထူးရောက်တဲ့နည်းလမ်းကောင်းတစ်ခုပဲဖြစ်ပါတယ်။တူးချင်းအနေနဲ့လည်းနေအခြေပြုသင်မှုတွေအပိလုံးဆိုတော့ကြိုးပမ်းဆောင်ရွက်နေတဲ့ဆောင်ရွက်ချက်တွေကိုအများကြီးတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်။ဆရာမတွေနေရပြန်လဲရောက်ရှိလာတဲ့အသိပညာရှင်အတတ်ပညာရှင်တွေကကျောင်းသားတွေနဲ့ဆရာတွေကိုကူညီဖို့ educational platform တွေကိုတည်ထောင်နေကြပါပြီ။ဒီထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်teacher focus လို့ခေါ်တဲ့အဖွဲ့အစည်းကမြန်မာနိုင်ငံနဲ့ထိုင်းနိုင်ငံမှာရှိနေတဲ့ထုတ်ပယ်ခံထားရတဲ့ဆရာတွေကိုအဓိကဦးတည်ပြီးတော့ home based learning ကိုဆောင်ရွက်နိုင်မှုအတွက် training နဲ့ media support တွေကိုပေးနေပါပြီ။မူလတန်းပညာရေးအတွက်ကျတော့ဆရာ foundation ကနေပြီးတော့ဆရာတဦးချင်းအနေနဲ့ရောအကြောင်းတစ်ခုလုံးအနေနဲ့ပါနည်းပညာနဲ့လမ်းညွှန်မှုတွေကိုကူညီထောက်ပံ့ပေးနေပါတယ်
ကလေးတွေရဲ့ပညာရေးကဘလို့အကြောင်းထဲမှာနောက်မကျစေတဲ့ဘူးဆိုတဲ့ယုံကြည်ချက်နဲ့ဒီအဖွဲ့အစည်းကမူလာတန်းကလေးတွေအတွက် learning at home ဆိုတဲ့သတင်းချက်လက်ပြည့်စုံတဲ့ပညာရေးအစီအစဉ်တစ်ခုကိုတည်ထောင်ထားပါတယ်ဒီအစီအစဉ်ကိုမြန်မာနိုင်ငံလုံးမှာရှိတဲ့မိဘတွေနဲ့ကျောင်းသားတွေအကုန်လုံးကိုရောက်ကြည့်ရှုနိုင်ပါတယ်မြန်မာပြည်ရဲ့အခြေအနေကပို့ပြီးတော့ထူးခြားတယ်လို့ပြောလို့ရပါမယ်အရေးပေါ်ပညာရေးအခြေအနေကတော့ဒီကလုံးမှာရှိတဲ့ကျောင်းသား 1.5 ဘီလီယံကိုတက်ရောက်စေခဲ့တဲ့ဘာလုံးဆိုင်ရာဖြစ်ရကြီးဖြစ်ပါတယ် UNICEF ရဲ့ data တွေအရdisability ရှိတဲ့ကျောင်းသားတွေအပြင်ဒုက္ခသည်စခန်းကလေးတွေနဲ့ဝေးလံခေါင်ဖျားတဲ့ data ကလေးပေါင်း168တန်းကျော်တစ်နှစ်လောက်ကျောင်းနဲ့ဝေးကွာနေခဲ့ပါတယ်ကျောင်းသူမိန်းကလေးတန်း20ကျော်ကလည်းကျောင်းလုံးဝပြန်မတက်နိုင်တော့တဲ့အနေအထားမျိုးနဲ့ရင်ဆိုင်နေရပါတယ်အရင်10စုနှစ်တစ်ခုလောက်စာကရှိခဲ့တဲ့ပညာရေးဆိုင်ရာတိုးတက်မှုတွေကလည်းဆယ်ကျော်သက်တွေလုပ်ငန်းခွင်ဝင်လိုက်ရတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ပညာရေးကိုဆွန့်လွတ်လိုက်ရတဲ့အတွက်ဆုတ်ယုတ်မှုတွေဖြစ်လာခဲ့ပါတယ် Hello, teacher. Here is gentle reminder. Yeah, you only left a few minutes to conclude your presentation. ဒီကုန်းချုပ်အနေနဲ့ပြောရရင်အခုလက်ရှိအခြေအနေတွေကမြန်မာနိုင်ငံရဲ့ပညာရေးအတွက်စိန်ခေါ်မှုတွေအများကြီးဖြစ်စေနေတယ်လေလက်ရှိရုန်းကန်နေရတဲ့ဒီပြဿနာတော်တော်များများရေရှည်ဖြေရှင်းမှုလိုအပ်တဲ့ရေရှည်ပြဿနာတွေမှာအမြင့်တွယ်နေပါတယ်ပထမဆုံးအနေနဲ့ဆယ်စုနှစ်ပေါင်းများစွာကြာအောင်ပညာရေးဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်မှုကိုနှောင့်နှေးစေခဲ့တဲ့နည်းလမ်းဟောင်းတွေကိုကျမတို့ပြန်ပြီးတော့ဝင်မသွားမိဖို့လိုအပ်ပါတယ် critical thinking ကိုတိုးတက်စေဖို့အတန်းအရွယ် critical thinking ကိုတိုးတက်စေဖို့အတွက်ရအတန်းအရွယ်အစားကိုဆရာထိန်းချုပ်နိုင်တဲ့အနေအထားအထိကြောင်းချုံဖို့နောက်ကျောင်းတွေရဲ့အခြေခံအဆောက်အအုံတိုးတက်မှုကိုတိုးတက်အောင်လုပ်ဖို့ကိုဆက်ပြီးတော့လှုပ်ဆောင်မှာဖြစ်ပါတယ်ဒါအပြင်ဆရာတွေရဲ့စဉ်းစားမပြတ်ပညာရေးကိုလည်းဆက်လက်ပြီးတော့တိုးမြင့်လှုပ်ဆောင်သွားဖို့လိုအပ်ပါတယ်ဘာလို့လဲဆိုရင်ဆရာတွေကအနှစ်ကာလအတရှိအောင်အယိုးဆွေးနေခဲ့တဲ့ဒီစနစ်ထဲမှာပဲအလွတ်ကျမှတ်ခြင်းနေနဲ့ကျင်းနေကြရလို့ဒီအနေအထားကိုပြန်လည်ရောက်ရှိသွားဖို့ဆိုတာအရန်ကိုလက်ကူနေပါတယ်training ပေးတဲ့နေရာမှာလည်းလက်ရှိအနေအထားတွေကြောင့်မလို့ဆရာတော်ကျောင်းသားတော်မှာခံစားနေကြရတဲ့တက်ရောက်မှုတွေကိုပူစားပေးနိုင်မှုစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာအကူအညီတွေလည်းပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်အခုချိန်ကြီးဒီလို psychological support ပေးတဲ့ program မျိုးကိုတော့မတွေ့ရသေးပါဘူးဒီလိုပညာရေးပြုပြင်ပြောင်းလဲမှုတွေကိုပညာရေးဝန်ကြီးဌာနတစ်ခုတည်းကနေလှုပ်ဆောင်သွားဖို့မဖြစ်နိုင်ပါဘူးနိုင်ငံတကာနဲ့အစိုးရမဟုတ်တဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေကလွန်ခဲ့တဲ့နှစ်အနည်းငယ်အကြာစတင်ခဲ့တဲ့မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ပညာရေးပြုပြင်ပြောင်းလဲမှုဖြစ်စဉ်တွေမှာအရန်ကိုအရေးပါခဲ့ပါတယ်အငြင်းပွားဖွယ်ရာဖြစ်နေပေမဲ့လည်းနိုင်ငံတကာအတိုင်းဝိုင်းအနေနဲ့မြန်မာပြည်အတွက်လိုအပ်တဲ့အထောက်ပံ့တွေကိုအစိုးရဝန်ကြီးဌာနတွေကတဆင့်ဖြစ်ပါစေဆက်ပြီးတော့ပေးသင့်ပါတယ်နိုင်ငံတကာအဖွဲ့အစည်းတွေအနေနဲ့မြန်မာနိုင်ငံကိုတခြားသော sanction တွေဒီလိုပဲလုပ်ပညာရေးကဏ္ဍမှာတော့အကူအညီတွေကိုမရပ်ဆိုင်လိုက်တဲ့ပါဘူးအခွင့်အလမ်းနည်းပါးတဲ့ဒေသတွေမဖွံ့ဖြိုးသေးတဲ့ဒေသတွေကကျောင်းတွေကိုအထောက်ပံ့ပေးနိုင်ဖို့အတွက် sanction တွေကိုတေချာတတ်မှတ်လှုပ်ဆောင်တင်ပါတယ် online learning ကိုချဲ့ထွင်ခြင်းရလဲအဖြစ်နည်းလမ်းတစ်ခုဖြစ်လာနိုင်ပါတယ်နောက်ဆုံးအနေနဲ့ပြောရလို့ရှိရင်ကျောင်းပြင်ပပညာရေးအစီအစဉ်တွေဖြစ်တဲ့တမွေးပညာရပ်တွေကိုကျောင်းဆက်ပြီးမတက်နိုင်တော့တဲ့ကလေးတွေကိုဆက်လက်သင်နိုင်အောင်လှုပ်ဆောင်ပေးသင့်ပါတယ်အစိုးရပညာရေးရကလေးတွေရဲ့သင်ယူမှုလိုအပ်ချက်တွေကိုမဖြည့်ဆည်းပေးနိုင်တဲ့အခါမှာလူကုန်ထမ်းတွေမှာပိုကောင်းတဲ့ရွေးချယ်စရာတွေရှိပေမဲ့တာမန်လူတန်းစားတွေကတော့ပို့ပြီးတော့ဆင်းရဲဒုက္ခကိုပို့ပြီးတော့ခံစားရပါတယ်ဒီလိုကွဲပြားမှုအနိုင်ယူဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်လာမယ့်အနာဂတ်ပညာရေးမူဝါဒတွေကိုscholarship အခွင့်အလမ်းတွေမှာဆိုရင်လူတန်းစားပေါင်းစုံကကျောင်းသားတွေအတွက်ဖန်တီးပေးရပါမယ်ဒီကိစ္စမှာတော့ဒီမကြသေးခင်ကပိုကောင်းတဲ့တိုးတက်မှုတွေကိုအများကြီးတွေ့လာရပါတယ်ကိုပိုင် website တွေဖန်တီးပြီးတော့ကျောင်းသားတွေအတွက်ရွေးချယ်စရာ learning platform တွေကိုတည်ဆောက်ပေးလို့ရတယ်ပညာရေးကိုအထောက်အကူပြုပေးနိုင်တဲ့ဘယ်လိုအားထုတ်မှုမျိုးမဆိုဆက်လက်ပြီးတော့ကျယ်ပြန့်အောင်လှုပ်ဆောင်ပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်ဒီလိုမှသာလျှင်ရှေ့ဆက်သွားမယ့်မျိုးဆက်တွေရဲ့ပညာသင်ယူမှုမှာကြားရောက်လာနိုင်တဲ့ထိခိုက်မှုတွေကိုကာကွယ်နိုင်ပြီးတော့မျိုးဆက်တွေရဲ့ပညာရေးအစဉ်တန်းတိုးတက်ပြောင်းလဲလာနိုင်မှာဖြစ်တယ်လို့ပြောကြရင်လည်းဒီကုန်းချုပ်လိုက်ပါတယ်Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Thank you very much, Teacher Ninue, for your remarkable presentation. Now you can ask Teacher Ninue if you have any questions. Do you have any questions for Teacher Ninue? ဟောလေကျမတစ်ခုလောက်တော့မေးချင်ပါတယ် Yes, Teacher. သမီးတီချာတစ်ခုလောက်မေးချင်တယ် ဟုတ်ကဲ့ပါဆရာမ အခုပြောပြသွားတဲ့သမီးရဲ့ဥစ္စာလေးတွေကြိုက်ပါတယ်ဒါတီချာရဲ့ perception ပါနော်
ဟိုကလေအခုလိုဖြစ်နေတဲ့အနေအထားမှာသမီးလည်းပြည့်ပြည့်စုံစုံပြောသွားတယ်ပေါ့အဲ့တော့တီချာတွေးတာကတော့အငိုက်မိနေတာကမွတ်စလင်ကျောင်းသားကျောင်းသူများလို့တီချာကတော့ထင်တယ်နော်အဲ့တော့ဒို့မွတ်စလင်မြန်မာနိုင်ငံကိုပြောတာပေါ့မြန်မာနိုင်ငံမှာရှိတဲ့မွတ်စလင်မိဘတွေဟာအခြေအနေကောင်းစဉ်ကတောင်ကျောင်းကိုပို့ဖို့သူတို့တွန့်ဆုတ်နေတယ်တီချာတို့ရွှေပြည်သားတွေသွားခဲ့တယ်ရွှေပြည်သားရဲ့ဟိုဘက်ရွာတွေအထိသွားခဲ့တယ်မွတ်စလင်အင်ဂျီတွေပဲလေဒါပေမဲ့ကလေးတွေကိုတီချာတို့ယူထားတာကကျောင်းနေအရွယ်ကလေးတိုင်းဟာကျောင်းကိုရောက်ရမယ်အဲ့တော့အခုလိုယောဂတွေဖြစ်ပွားတယ်စစ်မဲ့တွေဖြစ်ပွားတဲ့အခါမှာအကြောင်းကြောင့်ဟိုဆရာမတွေလည်းကျောင်းမလာတော့ကျောင်းသားတွေလည်းကျောင်းမလာတော့အဲ့ဒီထဲမှာမှအဲ့ဒီပွဲနှစ်ခုဖြစ်လိုက်တဲ့ထဲမှာမှအထိအနာဆုံးဟာမွတ်စလင်မျိုးဆက်တဲ့လို့တီချာမြင်နေဆိုရင်သမီးဘက်ကရောဘယ်လို point of view ရှိပါလဲဥမာကွာ Chinese ကလေးတွေဆိုရင်မိဘတွေကအလင်းအမီဆရာမတွေခေါ်ပြီးငှားပြီးတင်ပလိုက်ဟလာဟိုဗုဒ္ဓဘာသာတွေမှာလည်းကိုသူ့နီးသူ့ဟန်နဲ့ဆရာမတွေကိုခေါ်ပြီးတော့အိမ်နိုင်ရောက်ကိုကလေးစာဟုတ်ပြီနော်နောက်ဆုံးကြံခဲ့တာကတို့မွတ်စလင်ကလေးတွေပဲကြံခဲ့တာတို့မွတ်စလင်ကလေးတွေအခုချိန်မှာကားပေါ်မှာလိုက်တောင်းစားနေတဲ့အဆင့်ကိုရောက်သွားတယ်မူလာတန်းကလေးဒီစာသင်ခန်းထဲမှာရှိရမယ်အဆင့်ကနေမရှိဘဲနဲ့ကားပေါ်မှာလိုက်ပြီးပတ်စံတောင်းပြီးတော့သူတို့အိမ်ရဲ့စံဘိုးစီဘိုးကိုဖြည့်ရှင်းနေတာကိုတီချာကိုယ်တိုင်တီချာလိုင်းကားစီးတာတီချာကိုယ်တိုင်တွေ့ရဒါဆိုရင်ခဲတလုံးပေါက်လိုက်တိုင်းအဲ့ဒီပညာသင်ယူဖို့မဖြစ်မတဲ့တကယ်တော့လေပညာသင်ဖို့တိုက်တွန်းထားတာကဒီအစ္စလမ်ဘာသာမှာဟဒီစ်မှာဟလာမွေးကတဲ့ကတင်းချိုင်းရောက်တဲ့အထိပညာသင်မှာဆိုတာဘယ်ဘာသာမှမပါဘူးတို့မှာပဲပါဒါဆိုရင်နော်အချင်းနေအကြောင်းကြောင့်နံပါတ်1ကလေးသိကျင်တာကအချင်းနေအကြောင်းကြောင့်ဟလာတီချာဆိုရင်အကြောင်းကိုမသွားပဲမနေဘူးသွားကိုသွားတယ်ငါအလောက်ကပညာရေးအလုပ်ငါအလောက်ကလူတွေကိုမျက်စိဖွင့်ပေးရမယ်ဥနောက်ဖွင့်ပေးရမယ်သင်ပေးရမယ်ဆိုတဲ့အလုံးဆိုတဲ့ယုံကြည်ချက်နဲ့တီချာကတော့ကြီးစံကြားကနေအကြောင်းကိုသွားခဲ့တယ်ဒါတီချာအနေထားပေါ့နော်အဲ့တော့တစ်ဖက်ကိုပြန်ကြည့်တဲ့အခါမှာတို့မွတ်စလင်ဒုကနောက်ကိုရောက်တည်ချက်ပိုရောက်သွားပြီလို့တီချာကပြောခြင်းတယ်ဒါဆိုရင်သမီးခုနပြောတဲ့ online ဘာညာကိုလက်ခံတယ်လက်မခံတာမဟုတ်ငကိုတဲကအဲ့ online နဲ့အလွန်ဝေးသောမွတ်စလင်ဒုကြီးရှိပို့ပြီးတော့အခုစာဒီတို့နဲ့တောင်မပတ်သက်ဘူးဆိုတဲ့သဘောပုံစံရှိတယ်ဒါဆိုရင်အဲ့ဒီကိစ္စကြီးကိုတို့ဘယ်လိုဖြေရှင်းကြမလဲဘယ်လိုလေးများတို့လုပ်ကြဆရာမလည်းမခေါ်နိုင်ဘူးဟာလား laptop တစ်လုံးမှလည်းမဝင်နိုင်ဘူးဖုန်းတောင်အိမ်မှာလူ9ယောက်ရှိရင်9လုံးစလုံးမပေးနိုင်တဲ့မိဘတွေနောက်တစ်ခုကဟာလားတစ်ခုခုလာပြီးမှဘယ်ဟာတွေလာမှဘယ်ဝါတွေလာမှငါတို့ကလေးချောင်းပို့မယ်ဆိုတဲ့တချို့သောမိဘလည်းရှိတယ်အဲ့ဒီ problem နေနဲ့တို့ကပို့ပြီးတော့ကဘာပေါ်မှာအဆိုးဆုံးအနေထားကြီးဖြစ်နေတယ်ဒါဆိုရင်သမီးရှိကsuggestion တစ်ခုလေးလိုချင်တာအဲ့ဒီအခြေအနေကြီးကိုဖြစ်ရှင်းပေးဖို့စေးလေးတစ်ခုလောက်ညာရမလားဒီချက်သိချင်လို့ပါဟုတ်ဒီချက်ခုနကပြောခဲ့တယ်လို့ပေါ့နော်တရုတ်တွေဆိုလို့ရှိရင်လည်းသူတို့ကိုဟာနဲ့ကိုနီးလန်းနဲ့ကိုရှာပြီးတော့ပညာရေးကိုဆက်ပြီးသင်ယူနိုင်ဖို့လုပ်တယ်ဗုဒ္ဓဘာသာဆိုလည်းသူတို့နီးလန်းနဲ့သူတို့ဆက်ပြီးသင်နိုင်ဖို့လုပ်တယ်ဆိုအတွက်စဉ်းစားတယ်လို့ထင်ပါတယ်ပြီးတော့ဒီပေါ့အရင်တည်းကလည်းဒီမွတ်စလင်ကလေးတွေအနေနဲ့ကဒီ private public ကအစိုးရကျောင်းတွေမှာပေါ့နော်ခွဲခြားဆက်ဆံမှုတချို့ခံစားရတာရှိတယ်တချို့ပြောသလိုပဲစောက်ရုံမှုအများဆုံးဖြစ်တာအဓိကခံစားရတာကဒီကိုယ့်ဘာသာဝင်လူတွေကဘယ်ခေတ်ဘယ်လိုအခြေအနေမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ကိုဒီမွတ်စလင်တွေကပို့ပြီးတော့ဘာဘယ်လိုကိစ္စပဲဖြစ်ဖြစ်ကိုယ်ကဆုံးရှုံးမှုပို့ပြီးတော့များတယ်ပေါ့နော်ခေတ်ကောင်းတဲ့အခြေအနေမှာပဲဖြစ်ဖြစ်မကောင်းတဲ့အခြေအနေမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ကောင်းတဲ့အခြေအနေတုန်းကလည်းဒါခွဲခြားဆက်ဆံမှုအနေနဲ့အများရှိတယ်အခုလိုမကောင်းတဲ့အခြေအနေမှာဆိုရင်လည်းပို့ပြီးတော့များတဲ့ခွဲခြားဆက်ဆံမှုတွေပို့ပြီးတော့ရှေ့လျှောက်လည်းခံစားရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ခါကျတော့ဒီအစိုးရပညာရေးကိုပေါ့အားပေးတဲ့သူတွေလည်းရှိသလိုကိုနီလန်းနဲ့ကိုယ့်အကိုဒီဆက်ပြီးတော့သွားမယ်ပေါ့နော်ဒီတရုတ်တွေတခြားဘာသာဝင်တွေကိုယ့်အကိုဆက်ပြီးကိုယ့်အခြေအနေနဲ့ကိုထူထောင်နိုင်တယ်ဆိုရင်တမီးတို့လည်းကိုယ့်ဘာသာကိုဘာတွေလုပ်နိုင်မလဲပေါ့အခုနပြောသလိုတချို့ပြောသလို online learning ကနေလုပ်နိုင်တာတွေလည်းရှိတယ် online learning ကမတတ်နိုင်တဲ့
သူတွေဆိုလို့ရှိရင်တို့ဘလို့အထောက်အကူပေးမလဲဆိုကိုယ့်ရဲ့ own idea နဲ့ကိုဆက်ပြီးတော့သွားဖို့ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးတစ်ချက်တော့စဉ်းစားတင်တယ်ဒီနေရာမှာခုနတစ်ချက်ပြောသလိုပဲဒီစာတင်ကျောင်းတွေဘာသာရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့စာတင်ကျောင်းတွေသင်ယူဖို့ကပို့ပြီးတော့ခက်ခဲလာပြီအဲ့တော့ဒီအစိုးရအကြောင်းကိုပဲသွားမလားဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီနေရာမှာပို့ပြီးတော့ဟိုပညာရနိုင်ဖို့အတွက်တော့ပညာရနိုင်ဖို့ကတော့ရှိတယ်အစိုးရအကြောင်းတွေတော့ဒါအနေနဲ့ရွေးချယ်စရာမရှိတဲ့သူတွေအတွက်ကဒါလည်းရှိမယ်ပေါ့နော်နည်းနည်းရွေးချယ်စရာရှိတဲ့သူတွေကတော့ဒီလိုမျိုး scholarship အခွင့်အလမ်းတွေတို့ဖန်တီးပေးတာမျိုးဒီဆိုလို့ရှိရင်တော့ပို့ပြီးတော့ကောင်းမယ်ပေါ့အဓိကကဒီခွဲခြားမှုပေါ့နော် Muslim minority country တွေမှာရှိတဲ့ခွဲခြားမှုတွေကအစိုးရအကြောင်းတွေမှာပို့ပြီးတော့ဖြစ်တယ်လို့ထင်ပါတယ်ဟုတ်တယ်တီချာအမြင်ကပို့ပြီးတော့လဲနောက်ဆိုးအောင်ပါလေဒါပေမဲ့တီချာပြောခဲ့တဲ့တည်းမှာပါတယ်လေအားလုံးက empower ရှိမှပညာတတ်မှအဲ့ဒီခွဲခြားမှုကိုတို့ကပြန်လှန်ပြီးတွန်းလှန်လို့ရမယ်အဲ့ဒီလိုရေရှည်မျှော်မှန်းချက်တွေနဲ့ကျောင်းတွေမှာအခုနတီချာပြောတဲ့စကားရှိတယ်ကြီးစံကြားကရက်ပြီးကြံရင်ခဲ့တာတီချာတို့ကဘာဖြစ်လို့လဲဆိုရင်ကျောင်းကိုစွန့်ခွာရင်ပို့ပြီးတော့ powerless ဖြစ်သွားpowerless ဖြစ်မှကြောက်လို့ကိုငါတော့ကြံ့ခံပြီးရက်နေအောင်မယ်ဆိုတဲ့စိတ်နဲ့ဒီကျတို့ရက်ခဲ့တာအဲ့တော့အခုလိုအခြေအနေမှာကျတော့အစိုးရပညာရေးအနေနဲ့နိုင်လဲဆိုတဲ့အချက်တစ်ခုရှိတယ်ဒီလို current situation မှာပေါ့နော်ဘယ်လောက်ထိရနိုင်မလဲဒီအစိုးရပညာရေးကနေပြီးတော့အခြေခံကျောင်းတွေမှာအခြေခံအားဖြင့်ပေါ့နော်ပြီးတော့လက်တွေ့အနေနဲ့နေရာဒေသတော်တော်များများမှာဒီမွတ်စလင်မဟုတ်တဲ့ကလေးတွေကပညာသင်ယူနိုင်ဖို့တက်ပြီးကျောင်းတက်ပြီးပညာသင်ဖို့ကလူတိုင်းအတွက်အခက်ခဲနေတဲ့ကိစ္စမျိုးဖြစ်တယ်ပေါ့အဲဒါကြောင့်မလို့လေပညာရေးကိုလက်ရှိမှာမပေးချတာမျိုးဖြစ်ကောင်းဖြစ်နိုင်ပါတယ်နောက်ပိုင်းအခြေအနေတွေပြန်ကောင်းလာတဲ့အခါမျိုးကြလို့ရှိရင်တော့ဒီချက်ပြောသလိုမျိုးကျောင်းပညာရေးကလည်းအရေးကြီးတဲ့အခန်းကဏ္ဍမှာပါဝင်တယ်လို့တော့ယူဆပါတယ်Okay, thank you again, Teacher Nile and Teacher Kimani for your discussion. So now I would like to invite Sister Fu. Can I discuss a bit? Yes, just a little bit. Little bit, huh? Is how many minutes left? Huh?